Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Oktubre 31 tuig 2023. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 55 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover kagkaroon sa madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Mga sospitsado sa magkatuhay ng insidente sa pagpaniro sa banwa sa Kalinog kag Lambunaw, padayon nga at large. Sa dugang pa nga mga balita, Mayor Jerry Treñas gintutukan ang resulta sa binutuhay. Nagpulaw ang alkalde kay may mga asod-asod sini nga mga mensahe nga sini nga nabaton natuhoy man sa mga punong barangay nga mga kalyado sa ngaton sini nga mayor. Sa iban pa nga mga balita, kandidato sa pagkapunong barangay nga ginransak sang magkaraban sa uli sini nga adlaw sang kampanya. Ditos may banwabla sang aniway. Naggadog! Samtang Anthony Diaz, or shall I say, punong barangay-elect Anthony Diaz, nagpangibabaw batok sa 5 ka mga kasumpong sa barangay Carminor sa Banwaya sa Leganes sa Iloilo. Igbaras Municipal Police Station na punggan ang mga pamahog sa barangay and sangguniang kabataan elections sa Banwa sang ginapahayag yara karon sa mga areas of concern sang aton sining autoridad bangod sa presensya sang communist terrorist group. Muni madalkuan mga balita, issues kang impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad diriman sa Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo nato, natapos na ang adlaw sang eleksyon. Natapos na kagapon sini, pero may pipila pa iya ka mga wala pa maproklamar kag padayon pa ang pagbinutuhay just like tira sa may barangay Kalumpang sa distrito iya sang Molo. Pero ti saton sini nga mga kabombo nagtakop ng eleksyon sa nasiling na naton, balik na kita sa aton sini nga tagsa kapag pangabuhi ang ordinaryo nga pagpangabuhi sa nga tagsa sini ka mga Ilonggo diri sa syudad sa Iloilo. Dati suway nga tikon Maria Lazar nimo nga ang politika, ang eleksyon isagin lamang inaiya kadlaw kag pagkatapos ini kamo man lang na sa gihapon kay man isa man lang kamo ka barangay kamo lang man na sa gihapon ang maga inatubangay. Tikon mangin matawhay mala or shall I say abiway na sang hinabuyan na isang lutak wala sang anuman sini nga mga mahigko nga isyu ang ginahaboy sa tagsa sini. Now, sports lang bala kumbaga sa aton sini mga kabombo hindi kita makaangkon sang gap or hindi butangan iya sang gunat or masamad ang maayo kung tani nga pagtamdanay nga sa mga kandidato iya nagapabilin but sa mga supporters daw kasubong iya nga pangabuhian na sini nila nangin kabay na sa ila sini nga pagpangabuhi. Amo na sa nasiling naton bala sa aton sini makuturan agi lang inaiyang nga eleksyon pero ang maayo sini orang pagpabilin sa maayo nga tamdanay sa imo sini iya nga mga kasimaryo sa imo sini nga mga kabarangay magapabilin kung tani tubtubs katubtuban. Pero tiano na lang matabo sini karon kay ang iban tunog yung padala-dalagit sini nilang ila sini nga buot. Kabay pa nga ti ano man kamo maghaksanay man kamo dira. Katulad dito may banwasang masin nga kung sanin ginaligarto nga may tinapungulay or pinatupan sang inumol ang isa ka opisyal pero ti isa karon hindi naman lang sila kuno maghatag pasang kuno man dira iya nga mga pahayag hilabi pa nga ton sini kapulisan kay tinaghaksanay naman kuno kag no okay na lang to.
Tiyan mo nang isa ka problema sa aton sa tagsaga ni iya kamay eleksyon kalabanan sa mga kabumbo naton ginapadala-dalagid ang ila sininga buot. 55 minutos na nakaligad sa takna sininga sa 11 padayon kita nga nagapanagtag karon sang balde-balde nga premyo kaga kasya siyahan sa aton sininga daily draw sa 1-2 panalo part 22 promo. 6.5 million pesos ang kabugusan sini nga premyo nationwide. Iga panagtag sa mga maswerte sini nga taga-daog. Gani padayon lang ikaw sa paghulog sa imo sini nga entries. Kung damo imo entries, dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog ang aton sini iya nga premyo sa aton sini nga mga kabombo. Tag sa ka-winner makabaton sang 500 pesos nga cash plus 700 pesos nga balor sang gift pack. Ang gift pack diri Banwa ti lakip na diri ang orokan nga balde, duha ka pack sang kumiya pansit, may araman sang pack sang Lifebuoy bath soap, Lifebuoy bath soap no sa aton sinikaron niya mga kabombo nga isa man sa labing importante sini nga gamit sa sulod sa panimalay. Actually adlaw-adlaw sini magamit mo no sa aton sini karon niya nga mga kabombo 2 bars sang Lifebuoy bath soap, 2 ka tube sang Rexona Bright Fresh Rose, isa ka tube sang Close-Up toothpaste sa aton sini karon nga mga kabombo. Ding ka pa sina, no? May 500 pesos ka na, may yara ka pa sang 700 pesos ka valor sang gift pack nga mabaton. Apang paglawag sa imo sini nga pangalan, dapat sa sulod sang 6 ka oras makuha sini or maklaim mo na ang imo sini nga premyo. Kay kung hindi mo maklaim ang imo sini nga premyo, magagabot kita liwat, no? Kag amo ni ang i-forfeit ang premyo sa why makaklaim sa deadline nga 6 ka oras magabot liwat sang panibag-o siniya nga winner. Kada semana 15 mga daog sa hiwaton sini nga studio draw sa sulod sang 7 ka semana. Now, kung malawagan ang imo sini nga pangalan sa liwat, may 6 ka oras ikaw nga deadline agud nga makuha ang imo sini nga premyo. Sa mga kabombo naton, may ara pagkikita sang mga dalagko nga mga papremyo sa aton siniiya nga Grand Draw. Ang Grand Draw naton Disyembre 23 tuig 2023. Hamako nimo may guaranteed prizes kita sa 31 kabombo radio kag Star FM stations ha. May mga daog sang 15,000 pesos first prize, 10,000 pesos second prize, kag 3,000 or 5,000 pesos sa third prize. Sa mga kabombo naton tutok lang paano bala ako makapasakop mo jam? Tutok lang dres mo buwanay sa udto kay patpaton naton ina kag subong man iban pagin nga mga impormasyon kung paano ikaw makaangkon sang balde-baldeng pa premyo na may kasya siyahan pa. Kag detalye sa mga balita naton sa buwanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, huling araw na sa buwan ng Oktubre taong 2023. Mga kabombo Caster Nation sa Christmas Countdown, 55 days to go, bagong araw ng Pasko.
Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. binati ang mga bago at muling nahalal na mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan. Umapela rin sa mga ito na maging tapat sa lahat ng oras. Samantala, mainit-init pang balita, nasa 19 daw ang patay habang 19 naman ang sugatang katao sa kasagsagan po yan ng panahon ng pagdaraos ng barangay at SK election kahapon. Ayon po yan sa kumpirmasyon ng Commission on Election. Samantala, nasa 16 namang insidente na itala ng Philippine National Police sa mismong araw po ng halalan kahapon. Mga kandidatong may pending issues naman sa barangay, re-resolbahin ho kaagad ng Commission on Elections. Ang komisyon naghahanda na rin para huyan sa 2025 midterm elections. Ang Department of Education naman walang natanggap na anumang ulat ng harassment sa mga guro na nagsilbi bilang electoral board. Ayon na rin yan kay Vice President Sara Duterte. Samantala sa ibang mga balita, abangan din huli nyo mamaya si Department of Interior and Local Government Secretary Ben Harabalos. Nag-ikot sa mga pangunahing sementeryo sa Kalakhang, Maynila. Pinatitiyak ko sa pambansang pulisya ang seguridad sa paggunita ng mga undas. Mga nagbabalak naman ho na mag-overnight sa pinakamalaking sementeryo, pinagbawalan ho yan ng Manila Police District. Samantala, ulat naman mula sa lalawigan, nasa 6 na barangay sa Lanao del Sur at isa sa Samar, hindi pa nakakaboto para sa barangay at SK election. Abangan din sa ating sports balita, Warriors tinambakan ng Pelicans sa score na 130-102. Tala balita naman mula sa labas ng ating bansa, si Russian President Vladimir Putin sinisi ang Ukraine at West kaugnay ng kaguluhan sa paliparan ng Dagestan. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Binati ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang lahat ng mga bago at muli pong nahalal na barangay at sangguniang kabataan election officials. Hinimok ng Pangulo ang mga ito na maging tapat sa lahat ng oras. Bilin pa nito, unahin lagi ang kapakanan ng mga mamamayan na siyang dahilan kung bakit gustong magsilbi ng mga nahalal. Sabi pa ni Pangulong Marcos, ang report sa kanya ng Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia ay generally peaceful ang katatapos na barangay at sangguniang kabataan elections, kaya naman nagpapasalamat ito sa lahat ng mga tumulong. Una nang binigyang diin ng Presidente ang kahalagahan ng mga barangay officials na anyay siyang kaharap ng mga tao sa araw-araw. Ang mga ito anya ang tinatakbuhan para makatulong sa kanilang mga problema. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Marcos. Binabati ko ang lahat ng mga bago at muling nahalal ng barangay at SK official. Napakahalaga po ng inyong papel sa ating lipunan. Isang panibagong pagkakataon na naman po ito upang makapagserbisyo sa mga Pilipino at sa ating bayan ng buong puso at higit pa sa abot ng ating makakaya. Bahagi po yan ng naging pahayag o ito hong naging pagbati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga nanalong kandidato sa katatapos na barangay at sangguniang kabataan elections 2023. Samantala, iniulat naman ni Vice President Sara Duterte na walang natanggap na anumang ulat ng Department of Education na harassment laban sa mga guro na nagsilbi bilang electoral board sa katatapos po yan na barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon pa kay Vice President Sara, naglatag ang Department of Education ng command center kung saan maaaring mag-report at makahingi ng legal aid ang mga gurong nagsilbi sa araw ng halalan mula sa anumang uri ng pang-aabuso, harassment at mga banta. Saad pa ng Vice Presidente na nakipag-partner ang Department of Education sa Commission on Elections at maging sa Public Attorney's Office o PAO para asistihan ang mga kaguruan. Ginawa nga ni Vice President Sara ang naturang pahayag matapos itong bumoto para sa barangay at SK elections sa Daniel Aguinaldo National High School kahapon. Sa kaugnay pa rin pong mga balita, tiniyak ng Commission on Elections na agad nilang re-resolbahin ang mga nakabinding usapin ukol huyan sa mga hindi na iproklamang kandidato sa barangay at sangguniang kabataan. Partikular na hindi maiproklama o naiproklama ang mga meron pong disqualification cases at mga kinasasangkutan ang issue ng illegal campaigning at mga vote buying. Sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines, sinabi ho ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na bigyan lamang sana sila ng hanggang sa susunod na linggo
at makukumpleto na ang mga proseso ukol sa mga meron pong pending issues na mga kandidato o kumandidato sa nakaraang barangay at sangguniang kabataan elections. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Chairman Garcia. 45 na na-issuehan ng hindi po showcause lang, suspension order. Inutos po natin na hindi sila dapat iproklama at isuspend ang kanilang proklamasyon. So, asahan po natin na, in the next few days o hanggang ilang linggo, ay mas-resolve natin yung mga kaso po nila, lalo pat po sila ay nanalo. Yung po yung sinasabi nating consequence na kapag ikaw ay nag-commit ng premature campaigning o kaya illegal campaigning o kaya vote buying, siyempre sayang naman po yung pagkakahalal kung later on ay madidisqualify din lang. Samantala sa kauna-unahang pagkakataon, ibinahagi rin ni Chairman Garcia sa panayam ng Bombo Radio Philippines na ganito kaaga ay sinisimulan na rin nila ang paghahanda para huyan sa 2025 midterm elections. Ang mga natutunan umano sa nakaraang barangay elections ay tiyak na magagamit sa national elections. Kaya naman kahit may ilang mga aberya sa nakaraang halalan, maituturing pa rin umanong daan ito para lalo pang mapagbuti ang mas malalaking susunod na halalan dito ho sa ating bansa. Pakinggan po muli natin ang naging pahayag po ni Commission on Elections Chairman George Garcia. First time ko sasabihin sa lahat po sa programa, sa inyo lang pong programa. Baka po kasi yung iba, palibasa nakafocus sa barangay, na-post na po namin sa aming pong mga website, saka po dyan sa tinatawag na PhilJeps, magsisimula na po kami mag-procure ng ating pong machines na gagamitin para sa national local election ng 2025. So kung pwede po yung lahat ng mga nakikinig, mga stakeholders, po makapag-focus din tayo dito sa procurement na ito dahil gusto natin gawin na napaka-transparent yung gagawin natin procurement. Bahagi po yan mga kabubon naging pahayag ni Chairman George Erwin Garcia sa naging exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala, nais naman ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na isagawa ang mga halalan sa bansa sa mga hinaharap na panahon sa mga mall at hindi na sa mga paaralan. Ayon kasi sa COMELEC Chairman, mas convenient ang pagdaraos ng mall voting dahil walang dagdag na gastusin para sa komisyon at libreng ibinibigay ng mall owners ang espasyo ng paggaganapan. Anya, napapanahon na para humanap ng ibang lugar basta libre at dapat na abandonahin na ang mga paaralan bilang polling precincts. Sa pag-iikot nga ng Commission on Election officials sa mga eskwelahan na ginamit bilang polling centers kasabay ng pagdaraos ng barangay at SK election kahapon, napansin ng opisyal na mas maluwag ang mga malls kung ikukumpara yan sa isa sa mga paaralan na kanilang binisita na maliit lamang ang espasyo. Samantala, iniulat ng National Electrification Administration ang pagdanas ng power interruption sa maraming mga power cooperatives o mga kooperatiba sa buong bansa sa naging kasagsagan po ng barangay at sangguniang kabataan elections. Batay ho sa datos na inilabas ng National Electrification Administration Power Task Force Election 2023, umabot sa 61 na mga kooperatiba mula ho sa kabuang 79 sa buong bansa yung nakapagtala ng power interruptions. Umaabot po sa kabuang 162 interruptions ang naitala sa mga ito kung saan natukoy na tumagal ng pagkawala ho ng kuryente sa average na 56.22 minutes. Ilang mga power cooperatives ang agad pong nagsagawa ng mga pagkukumpuni upang maibalik ang regular na supply ho ng kuryente. Kabilang ho dito yung Batangas 2 Electric Cooperative o ito ho yung mas kilala bilang Batelec 2, ang Cotabato Electric Cooperative o ito yung Cotelco Incorporated, ang Eastern Samar Electric Cooperative at iba pang mga kooperatiba. Marami ho sa mga power interruptions na naranasan ay naitala sa pagitan po ng alas 5 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga o yan po ay sa kasagsagan ng botohan sa umaga kahapon. Samantala mga kabombo, kumuha naman tayo ng karagdagan pang pag-uulat sa labas ng himpilan. Kaugnay po sa atin pong napaulat na 19 na patay habang 19 din ang sugatan po sa kasagsagan po yan ng panahon ng barangay at sangguniang kabataan elections. Habang meron naman pong 16 na insidente ang naitala ang Philippine National Police sa mismong araw po yan ng lokal na halalan. Kaugnay niyan, may karagdagan pa pong report si Bombo Marlene Padianos. Iniulat ng Commission on Elections
elections na umabot na sa 19 ang bilang ng mga individual na nasawi, habang 19 rin na katao ang napaulat na sugatan mula sa mga insidente ng karasang napaulat sa kasagsagan ng panahon ng barangay at Sangguniang Kabataan elections ng kataong kasalukuyan. Ayon kay Commission on Election spokesperson Attorney John Rex Laudianco, ito ay nagmula sa mga validated election-related incident na naitala ng mga otoridad mula noong Agosto 28 hanggang Oktubre 30 ng taong kasalukuyan. Samantala, Bombo Everly, Bombo Genesis, sa kapapasok lamang na balita ngayon mula sa dating 16 na bilang ng mga insidenteng naitala ng kapulisan, umakit na ito sa 4 na po yung bilang ng mga insidenteng na monitor ng Philippine National Police na naganap kahapon kasabay ng pagdaraos ng barangay at Sangguniang Kabataan elections sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, sa ginanap na pulong balitaan at nagpapatuloy ngayon, karamihan dito ay naganap sa lalawigan ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kabilang na rito ay ang mga insidente ng mauling, physical injury, malicious mischief, harassment sa mga deployed personnel, hacking, illegal campaigning, shooting, grave at right threat, at gayon na rin ang vote buying at vote selling. Samantala, sa kabila ng mga insidente na ito ay binigyan diin pa rin ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na mapayapa ang pangkalahatang mapayapa itong naganap na barangay at Sangguniang Kabataan election sa ating bansa. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. However, as with any significant endeavor, we have encountered challenges along the way, and this did not affect the overall conduct of the electoral process today. In the face of these hurdles, we have not faltered. We have risen to the occasion, determined to find swift and effective resolutions. Our collective efforts have ensured that the integrity and fairness of the electoral process remain unscathed. Samantala, sa dagdag ng mga balita naman, batay doon sa pinakuling datos na inilabas ng Philippine National Police, yung mga insidenteng naganap sa naitala ng kapulisan na noong kasagsagan nga ng barangay at Sangguniang Kabataan elections ay pumalo na rin sa 237 ng mga insidente. Validated na bilang nito ay nasa 35 ng mga insidente, at pinakamarami pa rin dyan ay naitala nga sa Bangsamoro Autonomous Region, habang yung mga suspected election-related incident naman ay pumalo na sa 103, at ang non-election-related incident naman ay nasa 79 na bilang. Yung mga naitalang mga insidente kahapon na Bombo Genesis, Bombo Everly ay hindi pa rin pasok doon sa mga validated na election-related incident, dahil sa ngayon ay kasalukuyan pang isinasagawa ng mga otoridad itong kanilang investigasyon kung ito nga ba ay may kaugnayan doon sa nagaganap na halalan sa ating bansa kahapon. Bombo Genesis, Bombo Everly. Yung 16 kanina, Bombo Marlene, 4 na po na ito. Meron na bang sa ngayon, mayroong mga hawak na mga suspect o sino mang nauugnay dito ang pambansang pulisya? Bombo Genesis, sa ngayon kasi hinihintay pa natin yung pinakadatos na ibibigay ng pambansang pulisya. Ito ay binanggit kanina, inanunsyo ni Police Colonel Fajardo sa kasalukuyang nagaganap at nagpapatuloy ngayon na pulong balitaan dito sa Campo Crame. So ito, Bombo Genesis, ibigyan ka ng update dyan. Pero ang tiyak dyan, yung 16, yun yung initial na iniulat ng Philippine National Police kahapon sa naganap na command conference. Pero itong 4 na po nga ay ito nga nadagdagan nga, naging 4 na po, at ito nga yung iniuulat ngayon na ni Philippine National Police spokesperson Fajardo. Pero pag itiyak naman ni Fajardo, bibigyan naman tayo niya ng mga karampatang update at mga iba pang mga detalye pahinggil dito, Bombo Genesis. Oo. Sa ngayon, yung 4 na po na mga insidente, Bombo Marlene, may nabanggit bang pambansang pulisya kung saan yung concentration ng mga to o saan nangyari, mga ganon? Actually, Bombo Genesis, sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, iba't ibang mga lalawigan nangyari ito. Pero yung pinakamarami dyan, if I'm not mistaken, nasa Siam yung naganap doon sa Bangsamoro Autonomous Region. Pero meron din na naganap sa Region 10, Region 7 at sa may Calabarzon. At may tag-iisa ring mga binanggit itong si Colonel Fajardo kung saan naganap iba pang mga insidente na nagko-contribute nga dito sa 4 na pong bilang ng mga insidenteng na itala
ng kapulisan kahapon yan kasabay ng Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Okay, so kaunting paglilinaw, yung mga election o yung mga insidenteng naitala, umabot ng 4 na po. Pero yung recorded na namatay, 19, tama ba? Hanggang ngayon, 19 pa rin? Yung recorded na namatay, Bombo Genesis, yes, 19. Yung 19 na yan, nagsimula pa yan, yan yung data mula pa nung nagsimula itong election period noong August 28. Okay. Bale, mula August 28 hanggang October 30, 19 yung namatay at 19 din yung sugatan. Ngayon, ito tinanong ko to kanina kay Colonel Fajardo. Ito kasi nga data na to ay nagmula po sa Commission on Elections. Bale, ito tinanong natin kay Colonel Fajardo kung ito ba ay bumangga doon sa datos na hawak ngayon ng Philippine National Police at ito ay titignan pa sa ngayon ng Philippine National Police. Pero ang tiyak dyan, itong mga datos na ito ay nagmula doon sa mga iniuulat na report ng mga ground commanders mula sa iba't ibang lalawigan ng ating bansa, Bombo Genesis. Habang yung mga nangyari kahapon naman, patuloy yung verification, tama? Patuloy yung sinasagawang verification pa rin dito at validation. Yes, tama ka dyan, Bombo Genesis. Bale, yung mga insidenteng naganap kahapon, under pa rin yan sa suspected election-related incident dahil kagaya na nabanggit, mapatuloy pa yung investigasyon at verifikasyon na ginagawa ng pambansang pulis sa ukol dyan. Okay, sige, maraming salamat, Bumardin. Pero last na lang pala, no? May timeline pala ang pambansang pulisya na sinasabi ngayon kung kailan maresolba o may mga maihaharap na mga suspect sa mga nangyaring shooting incident kamakailan o wala pa naman? Sa ngayon, Bombo Genesis, wala pa eh. Pero yung ilang mga insidente kagaya nung mga naganap na pamamaril doon sa may Lanao del Norte, kasalukuyan pa nagasagawan hot pursuit operation, maging doon sa mga nanggulo rin pala sa Puerto Princesa, doon sa mga school, sa dalawang school na nanggulo ng mga election paraphernalia, kasalukuyan rin tugos ngayon ng kapulisan, Bombo Genesis. Okay, sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bumardin. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin magkakabombo, 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. At abangan din po ninyo mamaya, makakausap po natin ang chairman ng National Commission of Senior Citizen, itong si Attorney Franklin Quijano. Kaugnay po ito mga kabombo doon ho sa pagboto ho ng mga senior sa barangay elections, no? Yung ilang mga senior, batay ho doon sa naging special coverage sa Bombo Radio Philippines ho kahapon, may mga reklamo, yung iba ho hindi po mahanap yung pangalan, yung iba ho ay wala pong special lane. No, yung iba naman po ay ina-expect na magkaroon po ng mas maaga, yung tinatawag na early voting, pero hindi ho pala nai-anunsyo doon sa kanilang lugar na hindi po sila kasali. So ilan lamang ho ito doon sa mga na-encounter ng maraming mga senior citizen o yung mga nakakatandang populasyon po ng ating bansa sa kanila pong pagboto kahapon o pakikibahagi kahapon sa barangay o barangay elections, mga kabombo. So mamaya, kunin natin po yung reaction po dito ng National Commission of Senior Citizen sa pamagitan ng kanilang chairman, si Attorney Franklin Quijano. Kaugnay pa rin po dito sa nangyari pong butuhan kahapon, kasabay pa rin po mga kabombo ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Samantala, sa iba pang mga development, mga pagbabalita, iniulat po ng Commission on Elections na mayroon pang 7 mga barangay ang hindi pa po nakakaboto para huyan sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, mayroong isang barangay sa bahagi po ng Samar Province at 6 doon po sa bahagi ng Lanao del Sur Province ang hindi pa nakakapagsagawa ng botohan para huyan sa naturang halalan o itong halalan po kahapon. Ang paliwanag ni Chairman Garcia, hindi kasi dumating sa tamang oras yung pong election paraphernalia sa 7 mga barangay para ho sa ginanap sana na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections kahapon, Oktubre 30. Kaugnay ho nito, sinabi rin ng isang barangay sa Calbayog City sa Samar ang hindi po natuloy ang pagpapadala ng mga election paraphernalia doon sapagkat pinaputukan daw sila o pinaputukan daw ng mga rebelde ang mga sundalo at mga pulis kasama po yung mga election officials na may dalang mga kagamitan papunta ho sa naturang barangay. Dahil rito ay muling in-schedule o muli pong itinakda ang pagdarauso ng halalan sa mga apektadong barangay ngayon pong araw. Mula ho kaninang alas 7 ho yan mga kabombo at magtatapos ho yan hanggang mamayang alas 3 ng hapon katulad po ng schedule na itinakda para ho sa naging Barangay at Sangguniang Kabataan Elections kahapon.
Oras po natin, 21 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Katulad po ng ating nababanggit sa inyo kanina mga kabombo, magkakausap po natin ang mismong chairman ng National Commission of Senior Citizen. Ito ho'y kaugnay pa rin po mga kabombo sa pakikibahagi po ng ating mga senior, mga nakakatandahong populasyon sa naging barangay election kahapon. No, kasama ho natin si Attorney Franklin Quijano, ang chairman ng National Commission of Senior Citizen. Attorney, good afternoon. Magandang hapon po sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines. Hello, Attorney. Good afternoon. Yeah, narinig pa? Yes, Attorney. Chairman, opo. Narinig po. Si Bombo Genesis po ito. Kasama ho natin si Bombo Ever, Attorney. Bombo Radio Philippines. Yeah. Magandang hapon, Bombo Genesis. Magandang hapon sa lahat, Bombo Ever, sa lahat ng tagapakinig. Okay. Attorney, kamusta yung assessment ho ng National Commission of Senior Citizen doon sa pakikibahagi ng mga senior o mga nakakatandang populasyon sa nakalipas pong butuhan kahapon? I understand na napakarami pa rin po ng population ho natin ang percentage na hawak po ng senior citizen at marami po yung mga nakita ho natin based doon sa naging special coverage sa Bombo Radio Philippines, mga senior na talagang nakipila din sa mga butuhan, Attorney? Well, actually, we are really very trustful and we believe na mga senior citizens are really very mature na pasali at gustong ipamahagi yung mga wisdom nila sa eleksyon. Siyempre, lumalabas na 20% sila sa voting population. So kung voting population is more than 50 million, about 11 million of that is the senior citizens. Kaya at least tapos na yung elections forward, but we have to learn our lessons. May mga lessons po tayong hindi yung iba hindi maganda, ngunit may mga election din na nagsasabing orderly at clean naman yung election. May mga lugar nga na dahil mababa ang turnout, talagang tinatanggap yung mga senior citizens very comfortably. So depende po sa sitwasyon. May mga lugar na masyadong mainit, pinapipila yung mga senior citizens at siyempre dahil pumipila, tumataas yung blood pressure. Pero sa kabuuan po ng halalan, Attorney, kasi sa pag-iikot din po ng team ng Bombo Radio Philippines is that marami ko silang nakita ng mga senior na talagang nagre-reklamo dahil hindi nabibigyan po ng special lanes. Yung iba naman po ay nag-a-aspire na magkaroon po ng early voting, alas 5, pero hindi ho pala. Sa inyo po, ano po yung naipaabot sa inyo na kalimitang problema, Chairman? Wala. Yung mga problema, bumabalik-balik yan. Para pala nawawala, hindi ready yung yung precinct finder, hindi functional sa mga lugar. So, papel pa rin ang tinitingnan, tinititigan yung mga papel at ang daming nakapila na hindi lang seniors, kundi yung kulang ng guidance yung iba dahil siyempre sa haba ng panahon, nakakalimutan nila yung precinct number nila. Opo. So, medyo, yan po yung commonly na nakikita natin na sa palagay ko ay ma-address naman in the future. Especially, I believe that si Chairperson George Garcia is very progressive about discussing how to. We were consulted earlier, ilang months ago, kung ano yung mga mungkahi ng COMELEC. And we agreed na, sige, pwede man naman yata mag-umpisa alas 5 ng madaling araw. Ngunit nakikita ko lang sa one pragmatic side, pagka alas 5 mag-umpisa, di siyempre yung mga teachers kailangan magising alas 2, alas 3. Medyo puyat na siya. Stressful para sa mga teachers at saka sa mga inspectors sa polling precinct. So, nakikita natin baka alas 6 maganda para sa senior citizens mag-umpisa. And then, of course, dapat ipagpatuloy pa rin yung senior citizens lane. Nakikita naman natin ang bait-bait ng mga teachers. Inuuna talaga yung mga senior citizens. Ngunit, pag ang lugar ay punong-puno talaga, yan na, jumble na. So, depende sa lugar. Ang isang impressed ako na proposal na dapat gawin ng COMELEC is really yung online voting. Opo. Hindi pa nga yan ngayon, but we trust that
gagawa ng paraan ito ng ating COMELEC para yung senior citizen na umiilag sa init na lugar, magulo, at saka very confusing, baka pwede nang mag-online voting. Okay. Sige. Mr. Chairman, ang atin pong katandem si Bombo Ever, meron din mga karagdagang katanungan, Bombo Ever? Yes po. Matanong ko lang din po, meron po ba kayong listahan dyan kung ilan po lahat ng mga kababayan po nating senior citizen ang bumoto po nitong lokal na halalan at kung marami po ba yung mga hindi po nakilahok? Wala pang turnout sa ngayon na Bombo Ever, medyo this is too early to make a summary. Pero nakikita natin na everywhere I go kasi nagpapakita talaga ng interest ang mga senior citizens dahil yung trabaho, ang governance ng mga barangay ay may malaking ambag sa welfare ng senior citizen. Kung ang mga barangay officials ay very helpful sa senior citizens, necessarily matutuwa yung mga senior citizens. Kaya maybe if we have to move forward, Bombo Ever, if we have to move forward, ang gusto namin mangyari sana lahat ng barangay officials ay gumawa na ng paraan na masali yung mga senior citizens organization sa Barangay Development Council. Kasi isang mandato, isang requirement at directive is lahat ng barangay ay gagawa ng Barangay Development Plan at mag-umpisa ito sa Barangay Development Council na kung saan dapat konsultahin ang mga organized groups and lahat na may contribution doon sa development ng isang barangay. So, I hope that moving forward, dahil talagang tapos ng election, may mga special election ng ilan na lugar na lang, yung nagkagulo at yung pinapuputukan. But we hope that moving forward, dahil by November 15, magkaroon na ng bagong set of barangay officials, sana po isali ng mga barangay official natin sa development planning, sa Barangay Development Council at kumbidahin ang lahat na organisadong sektor kasali nito ang Senior Citizens Organization. TISCAP man o anong pangalan, sana kasali sa governance ng barangay. Kaganda po ng inyo pong proposal, naway makinggan po yan ng ating pong mga barangay officials na nahalal po para na rin po sa kapakinabangan o benefits po ng ating pong mga senior citizens. By the way sir, kung kayo pong magre-recommend, ano po ba yung maaari pong idagdag na maaari pong makapagpagaan sa pagboto po ng ating mga kababayan pong senior citizen? Well, the electronic voting is definitely an improvement. Sana lang protected ito, secured, at walang magiging fraud sa future electronic voting. Like we said, and we agreed to the proposal of Chairman George Garcia na magkaroon ng online voting ng mga senior citizens at mga special sector, yung mga disabled at lahat. I think that will help a lot is the electoral process in the same way na sa ibang bansa. Okay. Pwede kang voting by post office Papadala mo na lang yung pinipili mo doon sa post office, postal service. Sa atin, medyo mahirapan tayo bago lang nasunog yung post office natin. So, let's look at the online registration. Medyo mapadali po. Siyempre, yung mga ginagawa ni na Chairman Garcia over mag-umpisa sa maaga, yung senior citizen lane, tapos yung talagang dapat may precincts para sa mga senior citizens. Ang nakikita ko lang kasi, dahil 20% ang senior citizens sa voting population, dapat ang numero ng mga clustered precincts should also be 20%. Mukhang malayo pa yan sa ginagawa sa ngayon dahil nga kailangan ng time to prepare. But we have 2025 to look forward. And sana po mag-improve ang ating electoral process. Okay. Chairman, maraming salamat sa muli po ninyong pagpapaunlak sa aming invitation na kayo po aming makausap. Pero panghuli na lamang ko siguro kung may datos po tayo ngayon. Kasi usually effective at saka aktibo ang mga senior citizen na humahawak po ng iba't ibang mga posisyon sa barangay hanggang sa mas mataas pang mga posisyon.
barangay officials at maging sa iba pang mga local government unit level. Sa ngayon po, Mr. Chair, may mga nakikita ho ba tayong pagtaas, possibly sa bilang ho ng mga senior na humahawak po ng posisyon sa barangay level, sir? Alam nyo, may nananalo, may natatalo, Bombo Genesis. Kaya we have, in due time, we will let you know kung may mga seniors ba na halal. At siyempre, sana po, whether may seniors na nahalal or not, sana po yung mga senior citizens groups ay pakinggan din ng ating mga barangay officials. Okay. Thank you so much po, Mr. Chairman, at hanggang sa susunod na kayo po'y muli ho namin makausap sa Bombo Radio Philippines. Ingat po kayo, sir. Thank you po, Bombo Genesis, Bombo Ever, and God bless you. Ang National Chairman, mga kabombo, ng National Commission of Senior Citizens, si Attorney Franklin Quijano. Kaugnay pa rin po dito sa nangyari pong botohan kahapon sa barangay elections. Treat yourself to Changnu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan pa ang pagbabalita, iniulat ng Bureau of Corrections na nasa kabuang 2,102 na mga preso ang bumoto po para sa barangay at SK elections nitong araw ng Lunes. Nasa 817 person deprived of liberty ang bumoto sa Nubilibid Prison sa Muntinlupa City. Nasa 527 naman sa Davao Prison and Penal Farm sa Davao del Norte. 277 sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Samantala, mayroon namang 266 na mga preso ang bumoto sa Maylete Regional Prison sa Aboyog, Leyte, 157 na mga inmates sa San Ramon Prison and Penal Farm sa Zamboanga City at 58 naman sa Iwahig Prison and Penal Farm sa Puerto Princesa. Ang naging partisipasyon nga po ng mga preso sa mga lokal na halalan ay parte po yan ng pagsisikap ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Catapang Jr. para matiyak ang mas mahusay na pamamahala at liderato sa loob ng institusyon. Nagpapakita din anya ito ng nagpapatuloy na commitment ng Bureau sa pagtataguyod ng kanilang rehabilitasyon at reintegration o pagbabalik sa lipunan. Ipinagutos naman ng Commission on Elections ang proklamasyon ng 25 kandidato sa ito ho'y sa Western Visayas sa iba't ibang kadahilanan. O ito ho'y hindi proklamasyon ng 25 kandidato sa Western Visayas sa iba't ibang kadahilanan sakali pong manalo ang mga ito sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ayon kay Regional Elections Director Dennis Auzan, mayroong nakabinbin na kaso mga ito kaya't isinilbi ang suspension order sa Board of Barangay Canvassers sakali hong manalo ang nasabing mga kandidato kung saan hindi dapat maiproklama mga ito sa bisa ng kanilang suspension order. Sa datos na ibinigay ng Commission on Elections sa Police Regional Office No. 6, lumalabas na nasa 21 petisyon para ho idiskwalipika ang inihain o ito hong naihain na 3 para ho sa denial of due course o kanselasyon ng kandidatura at 1 para ho sa nuisance candidate. Kabilang sa mga respondent o kandidatong may nakabinbin na kaso ay isang tumatakbong punong barangay sa Iloilo Province, 2 ho sa Negros Occidental, tig-1 sa Capiz at Iloilo City, 2 Sangguniang Kabataan Chairperson mula ho sa Negros Occidental at Iloilo Province at 7 barangay kagawad at 7 SK o Sangguniang Kabataan kagawad, doon naman po ito sa Negros Occidental. Samantala, pinagbawalan ng Manila Police District ang ilang grupong nagbabalak na mag-overnight sa Manila North Cemetery. Ito ay makaraan nga pong may ilang individual ang nagtangkang magpalipas ng gabi para bisitahin ang puntod ng kanilang yumaong kamag-anak. Ayon sa Manila Police District, hindi muna pinapayagan ang overnight sa Manila North Cemetery hanggang Nobyembre 2 o bukas po yan o sa araw po yan ng Sabado
o sa mga susunod pang araw dahil nga sa ipinairal po na seguridad. Giit ni Manila Police District Public Information Office Chief Major Philip Ines na ang naturang patakaran ay ipinapatupad din sa Manila South Cemetery kaya't mahalagang iwasan at huwag nang ipilit pa ang pag-overnight lalo na ang maingay na aktibidad sa loob ng sementeryo. Humihingi naman ng pangunawa ang pulisya sa publiko kung saan ang kanilang ginagawa ay para yan sa kapakanan din naman ng lahat upang maging mapayapa at maayos ang paggunita ng araw po yan ng kaluluwa at gayon din po ang araw ng mga santo. Naghahanda na rin ang Department of Social Welfare and Development para ho sa posibleng paglala ng sitwasyon doon ho sa Bulkang Bulusan. Maalalang nitong nakarang linggo po ay inilagay ang naturang bulkan sa ilalim po ng Alert Level Number 1 matapos matukoy ang tuloy-tuloy nitong paggalaw. Kabilang sa mga sinimulang gawin ng Department of Social Welfare and Development ay ang inspeksyon sa mga evacuation center doon ho sa bahagi ng Sursogon at pagpapadala ng mga dagdag pang mga non-food items sa mga evacuation center. Ang mga naturang evacuation center ay inasahan pong pagdadalhan sa mga residente oras na kailanganin pong ilikas ang mga ito. Sa kasalukuyan, nagkahanda na rin ang mga barangay na nasa ilalim po ng danger zone. Kinabibilangan po ito ng Barangay Puting Sapa na nasa ilalim daw mismo ng danger zone. Kasama ang iba pang mga bayan katulad po ng Sursogon, Irusin at Bulusan. Sa kasalukuyan, nakapaglagay na ang Department of Social Welfare and Development ng 4,500 na mga family food packs, 500 na mga hygiene kits at 500 na mga sleeping kits sa mga bayan po ng Huban, Irosin, Bulusan, Bulan at Barcelona. Mayroon na rin kabuuan na 9,110 na mga family food packs na nailagay sa mga bodega ng Matnog at 4,600 na mga food packs doon po yan sa Sorsogon Provincial Government. Sa kasalukuyan, nanatili pa rin pong ipinagbabawal ang pagpasok sa 4 na kilometrong permanent danger zone at 2 kilometro na extended danger zone. Samantala, nilinaw naman ni Foreign Secretary Enrique Manalo na hindi pagtutol ang ginawang pag-abstain ng delegasyon ng Pilipinas sa resolution ng United Nations General Assembly na nananawagan para sa ceasefire sa giyera sa pagitan ng Israel at militanteng Hamas. Ipinaliwanag ng kalihim na maraming mga elemento ng resolution na pabor sila at patuloy na susuportahan ang mga ginagawang hakbang ng United Nations para matigil na ang mga paghihirap ng mamamayan sa Gaza bunsod ng nagaganap na giyera. Ginawa nga ng Department of Foreign Affairs official ang paglilinaw sa official visit ni Dutch Foreign Minister Hanke Bruinslot sa bansa. Dito na pag-usapan ng dalawang opisyal ang nagpapatuloy na giyera sa Israel at Gaza. Gayon din ang pangangailangan para sa humanitarian measures para maprotektahan ang mga sibilyan at sa pagbubukas na rin ng humanitarian corridors. Tulad nga ng Pilipinas, nag-abstain din ang The Netherlands mula sa pagboto sa resolution at tinukoy ang mahalagang aspeto na hindi anya na isama. Kabilang nga dyan ang kakulangan ng sapat na panawagan para sa agarang pagpapalaya sa lahat ng mga bihag ng Hamas. Umaasa din anyang opisyal na maisama ang pagkundina sa pag-atake ng Hamas noong Oktubre 7 na ikinasawi ng mahigit 1,400 katao sa Israel, kabilang na ang 4 na mga Pilipino at iba pang mga dayuhan matapos na hindi makakuha nga ng sapat na boto. Samantala sa pagtaya naman ni Secretary Manalo, kabilang ang 2 nawawalang Pinoy sa mga bihag ngayon ng Hamas. Kaugnay nito, patuloy anyang ginagawang hakbangin ng pamahalaan para matunton ang mga nawawalang Pinoy. Naniniwala naman ang Anak Kalusugan Party List na nangangailangan ng mas mabuti o pinabuting pag-akses sa mga mahusay o ito'y sa mas mahusay ng mga serbisyong pangkalusugan ang mga komunidad ng mga katutubo at mga geographically isolated and disadvantaged areas. Ito ho'y mas kilala sa tawag ho ng Department of Social Welfare and Development bilang GIDA. Ayon kay Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes, kahit na umiiral ang pagpapatupad ng Universal Healthcare Act, ang pagbibigay ng mga serbisyo sa pangangailangan na pangkalusugan sa mga komunidad ng mga katutubo ay nanatili pa rin pong isang malaking hamon dahil nakatira sila sa mga malalayong lugar. Binigyang diin nitong si Congressman Reyes na ang mga serbisyong medikal ay dapat pong maging accessible sa lahat ng mga Pilipino, partikular na sa mga katutubo na nakatira sa malalayong lugar. Anya, hindi dapat balewalain ang mga pangangailangang medikal ng mga katutubo at dapat maibigay sa kanila kahit nasa malayong lugar ang mga ito.
Siniguro naman ng kongresista na patuloy nitong pangungunahan ang pagbibigay po ng health at social services sa mga katutubo o komunidad po ng mga katutubo at iba pang mga komunidad. Bukod sa pagbibigay ho ng mga libreng medical services, gaya ho ng medical, dental services, pinangunahan din ng Anak Kalusugan Party List ang vaccination drive sa iba't ibang mga lugar, partikular na dyan sa probinsya po ng Batangas. Samantala sa iba pang pag-uulat, si DILG Secretary Benhur Abalos, nag-ikot naman po yan sa mga pangunahing sementeryo sa Kalakhang, Maynila. Pinatitiyak din sa Philippine National Police ang seguridad sa paggunita po ng undas simula bukas. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Kelly Cordero. Nag-inspeksyon na si Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. sa mga pangunahing sementeryo sa Kalakhang, Maynila. Kabilang sa mga binisita ni Abalos ay ang Manila North Cemetery at La Loma Cemetery upang masiguro ang ligtas na paggunita ng undas. Sa pag-iikot ni Abalos kaninang umaga, pinuri nito ang mga naka-standby na ambulansya sa loob ng sementeryo na sakaling magkaroon ng aksidente ay agad na magre-responde. Ngayong bispiras ng undas, inaasahan ang pagdagsa ng mga tao. Kaya naman pinatitiyak ni Abalos sa pulisya at concerned government agencies ang public safety bukas sa All Saints Day pati na rin sa All Souls Day. Kaugnay niya, narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. Pinaghandaan na po ito ng Philippine National Police, no? Naka-deploy po sila all over the country. Andito po ang ating Bureau of Fire, no? At meron tayo mga first aid, mga medical. Andito po si Tarosa na kung sinasabi niya ay hindi lang dito sa metro, no? Hindi lang private, kasama pati public cemeteries, no? At ganoon din naman ang ginagawa po nila all over the country, no? So nakahanda po kami for undas. Sa totoo lang, ang eleksyon ay sa Lunes, 31, uwian na yan. Andito rin ang MMDA. Iikutin naman namin yung mga babiyahe. No? Andyan na naman din ang PNP. Nakahanda rin po kami rito. Yung aming oplan po rito ng PNP, of course, ng MMDA. Tulong-tulong po kami rito. Samantala, ang dagsa at dami ng mga taong uuwi sa probinsya at dadalaw sa mga sementeryo para sa undas ay maaaring samantalahin ng mga kriminal at masasamang loob. Kaya naman, pinapaalalahanan na kailangang maging alerto at mapagmatsyag ang mga pamahalang lokal at mga ahensya sa ilalim ng kagawaran. Kasabay nito ang muling pagpapaalala ng mga bawal dalhin sa undas katulad ng lighter o kahit pabango na itinuturing na flammable item at mga patalim. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang ko tayong 17 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa iba pang mga balita, mga kabombo Caster Nation, napanatili po ang matatag na presyo ng sibuyas at maging ang bawang mula sa kabuuan po ng Setyembre at Oktubre ng taong kasalukuyan. Ito ay batay sa monitoring ng Department of Agriculture sa mga palengke sa iba't ibang mga bahagi po ng ating bansa. Sa ibinahaging record ng Department of Agriculture sa pamamagitan po ni Assistant Secretary Arnel de Mesa, mula ho Setyembre hanggang Oktubre, ang presyo daw ho ng lokal na pulang sibuyas ay mula 140 pesos hanggang sa 142 pesos sa bawat kilo. Umaabot naman sa 125 pesos hanggang 130 pesos ang bawat kilo ho sa lokal na puting sibuyas, habang 120 pesos hanggang 125 pesos naman para ho sa puting sibuyas na inangkat sa ibang mga bansa o ito ho yung imported. Para ho sa bawang, naglalaro ang kada kilong presyo nito mula 125 pesos hanggang 140 pesos, habang 500 pesos naman para ho sa mga lokal na bawang. Sa ilalim po ng National Capital Region o NCR, napapanatili pa rin po yung mababang presyuhan sa mga sibuyas at bawang. Ang lokal na pulang sibuyas ay 120 pesos hanggang 190 pesos kada kilo, 100 pesos naman hanggang sa 170 pesos ang kada kilo para po sa lokal na puting sibuyas, habang 100 pesos hanggang 160 pesos ang kada kilong presyo ng imported na sibuyas o imported na puting sibuyas. Batay pa rin po yan sa record ng Department of Agriculture. Natili pa rin ang 500 pesos per kilo na presyuhan ng lokal na bawang, habang ang imported ay naglalaro po yan sa 120 hanggang 160 pesos sa bawat kilo. Oras natin, 15 minuto bago po sumapit ang 1:00 ng hapon, mga kabombo. At sa pagkakataong ito ay makakausap din po natin, kung kanina ay nakausap po natin, mga kabombo, ang National Commission of Senior Citizen. Ngayon po makakausap natin ang kinatawan ng youth sector. Sa ilalim po yan ng National Anti-Poverty Commission.
At kasama ho natin live via Zoom ang kinatawan nga po mga kabumbo ng youth sector si Miss Ninian Sumadia. Magandang tanghali at welcome sa Bombo Radio Philippines. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Si Bombo Genesis po ito, kasama ho natin ng ating katandem si Bombo Ever. Well, kanina bago ho kayo, nakausap po natin ang chairman mismo ng National Commission of Senior Citizen and nababanggit po niya na talagang malawak po yung participation ng mga senior dito ho sa nangyari pong botohan kahapon sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Sa panig ho ninyo, sa part po ng Sangguniang Kabataan, kamusta ho yung naging observation po ninyo, Ma'am Ninian? Well, nakakatuwa po na ngayon pong barangay and SK elections ay masasabi po natin na napakataas ang youth participation, lalo na ay sa tala nga po ng COMELEC ay halos po 23 million mahigit yung mga nakaregister po na pwede pong bumoto ngayon pong barangay and SK elections. Kaya para po sa mga kabataan ay talaga naman na congratulations po sa ating lahat dahil po ay pinatunayan po natin na kaya po natin mag-participate at talagang tayo po mismo yung meron pong chance na may direct na oportunidad para po mamuno sa ating pong barangay. At nariyan po ay nakita po natin yung bugso ng enerhiya ng mga kabataan para po nariyan para sa ating SK at para po sa ating mga barangay. Although maaga pa po para ho doon sa turnout o kabuang turnout po ng mga botante, lalo ho sa mga kabataan sa Sangguniang Kabataan, pero nakita rin ho ba natin kahit papano yun pong pagtaas ng percentage ng mga kabataan na nakikibahagi sa Sangguniang Kabataan elections, ma'am? Well, nariyan po ay dahil nga ay itinaas po natin yung edad ng mga kabataan po na pwede pong bumoto po sa ating pong SK elections ay kung dati ay 15 to 18 years old. Ngayon po ay itinaas po natin ito na yung mga 15 years old hanggang po 30 years old ang pwede pong bumoto po sa ating SK. Kung kaya't ay nariyan po napakalaki po yung age range po nito para po ang mga kabataan ay pumili ng mga nararapat na mga youth leaders sa ating pong barangay. Kaya dito po sa pagtaas po ng edad, nakita rin po natin na tumaas din po talaga yung participation ng mga kabataan at the barangay level. Kaya po napakaganda nitong SK reform po na ito kung saan hindi lamang yung edad, yung nariyan na mga reforms na inilagay po ng mga natin, katulad po namin na mga sumusulong po sa reforma po para sa SK ay nariyan din yung mga programa at iba pa pong mga reform provisions katulad nga po ng Anti-Political Dynasty Clause at ganun din po yung mga programa na dapat ginagawa po ng ating SK. Bago ho yung halalan, we were able na ma-interview ho namin kayo dati, ma'am, and then ang isa po sa mga kampanya ho ng National Anti-Poverty Commission, yung bumuo ang mga Sangguniang Kabataan, yung mga kandidato ho nitong mga programa na pwedeng magpapataas o magpapaangat doon sa kalidad ho ng pamumuhay sa komunidad o sa community level. Nakita ho ba natin na kahit papaano nagampanan po nila or meron po silang nagawa na ganitong mga programa batay doon ho sa kanilang naging kampanya, ma'am? Para po sa mga kampanya po sa SK ay nung tayo po ay nagkaroon ng mga iba't ibang mga konsultasyon at na-observe din po natin na yung mga kabataan na tumatakbo ay may mga bit-bit na mga advokasya at mga kagustuhan at mga interest po na nakikita po namin na makakatulong po para sa mga kabataan nga sa kanilang mga barangay. Isa din po doon sa mga amin pong panawagan na dapat ay mag-focus po tayo doon sa mga anti-poverty programs o doon sa mga programa na makakatulong para maiangat sa kahirapan ng mga kapwa nating kabataan. At nakafocus po yan sa mga iba't ibang mga advocacy katulad po ng edukasyon, katulad po ng mga teenage pregnancy na prevention at ganun din po sa mental health at iba pa pong mga klaseng mga youth advocacy. So nakita po natin yung mga interest and advocacies po na ito sa mga kampanya ng mga kabataan. Although may mga ilan po tayong mga nakuha na mga reports na may mga ilan po na talagang personality-wise kung sino po yung sikat at may mga ilan din po tayong mga reports ng may mga
vote buying, no, na involved din yung mga kabataan. Ito po ay tingnan po natin yung mga official reports po na yan sa COMELEC. Pero sa amin pong mga pagkonsulta sa amin pong mga network na mga organizations at the local level ay may mga ilan po silang mga nabanggit na mga involved po yung mga kabataan pagdating po dito. So pagdating po dyan ay nakakalungkot na may mga kabataan na nasasama po sa mga ganitong klaseng issues. Bagkus ay gusto po natin na i-promote pa nga yung makabagong pamamahala, makakabagong politika kung saan ay hindi na po natin ginagawa itong vote buying at sana ay hindi na po involve yung mga kabataan dahil nga may mga reform provisions na po tayong inilagay at sana po ay mas nakafocus po tayo doon sa mga advokasya at mga programa para po sa mga kabataan at kung ano talaga yung kanilang pangangailangan sa ating barangay. Ayan, maganda mapakinggan po ito ng mga nanalo, ma'am, ano? Para maging basis nila, magsilbing basis. Ang ating katandem, si Bumbo Ever, may mga karagdagang katanungan, Bumbo Ever? Yes po. Para lang po sa kalinawan po kasi may iba po nagsasabi na sa SK parang tila yung pondo is nasasayang kasi hindi po nagagamit ng tama. Pero sa ngayon po ba kung i-compare po natin sa mga previous po na mga nanungkulan po sa SK sa kasalukuyan po, meron po ba tayong nakita na improvement kahit papano po? Malaki po yung nakikita namin na improvement dahil po meron po tayong mandatory training para po sa ating SK. Ito rin po yung reminder namin sa mga SK po ngayon na bago po tayo mag-assume ng office ay meron po kayong mandatory training. Ito po ay para tulungan at mas magiging capacitated po kayo. Bago po kayo umupo sa pwesto ay alam po natin paano po ba yung financial management. Isa lamang po ito doon sa mga topics na gagawin at pagdadaanan po ninyo to make sure na yung 10% na budget ng mga kabataan sa ating barangay ay magagamit talaga doon sa mga yung mga importante at mga thematic mga issues. Hindi lamang ito para sa mga programa katulad po ng paliga or pageant. Itong mga sports and development na mga projects po na ito ay kasama naman doon sa ating mga pwedeng paglagyan ng ating funds. Pero mas in-encourage po namin yung mga kabataan sa ang ating pong SK na mag-focus po tayo doon sa mga mahahalagang programa na nakafocus po on education, on health, on environment, peace building, at syempre po yung para po sa anti-poverty program sa ating mga kabataan. Okay, nice to know po na meron po palang mandatory training ang ating pong mga SK officials. By the way, ma'am, kunin ko na rin po yung saloobin po ninyo hinggil po dito sa parang panawagan po ni Senator Amy Marcos na gawin na lamang po yung isang kinatawan para po sa SK elections. I don't know if nakarating na po sa inyo yan na impormasyon. Sa halip po na yung magkaroon po ng buong konseho para maging representative po ng Sangguniang Kabataan. Ano po yung saloobin niyo po dito, ma'am? Pagdating naman po dito sa bagong pong proposal ay mas para po sa amin sa mga kabataan, mas maganda po na maging participatory yung ating pong representation at the local level. Ang ating pong SK na meron pong chairperson at ganoon din po yung kanyang mga kinatawan na mga council members o mga kagawad po natin. Ito po ay isa sa mga inilaban po natin at napagtagumpayan natin na yung mga kabataan ay nariyan sa ating mga barangay at meron pong mga iba't ibang mga roles. So kami po ay hindi po kami sumasang-ayon na isa lamang yung ating pong representative sa ating barangay. Napakahalaga na yung gawain pong pangkabataan ay pinagsishare po natin at ganoon din po ay mahalaga yung participation ng bawat isa. Actually doon sa ating pong mga nahalal po na mga SK officials, yung ating pong gawain sa para sa ating mga kabataan ay hindi lamang kaya ng 7 or 8 na mga tao na mga members po ng ating SK, kundi ito po ay pagtutulungan ng mga youth organizations at iba pa pong mga youth leaders na katuwang po natin at the local level. Kaya kami po mas gusto po namin na i-maintain po natin na meron pong mga councilors, may mga SK kagawad at syempre meron pong SK chairperson yung ating pong structure at the local level to ensure the representation. Okay. Sige, maraming salamat Ma'am Ninian. Hanggang sa mga susunod po na kayo po aming makausap muli sa Bombo Radio Philippines. Ingat po kayo. Thank you so much, ma'am.
Maraming salamat po. Mga kabumbog Star Nation, ang kinatawan po ng Youth and Student Sector sa National Anti-Poverty Commission, si Ma'am Ninian Sumadia. No, kaugnay pa rin po dito sa naging participation naman po ng mga kabataan po natin sa nakalipas na Sangguniang Kabataan elections, mga kabumbo. Meron na lamang ho tayong 5 minuto bago po sumapit ang alauna po ng hapon. At sa pagkakataong ito, bigyang daan po natin itong report mula kay Bombo Tropio Anuada Jr. Ang Manila North Cemetery muli daw may paalala sa publiko hinggil po rito sa bawal na dalhin doon po sa loob ng sementeryo. Kasabay pa rin po yan, mga kabombo, ng pagtutok din ho natin sa araw ho ng mga santo at araw ho ng mga kaluluwa. Bombo Tropio. Nagpaalala muli ang pamunuan ng Manila North Cemetery kaugnay sa nagbabawal na bagay sa loob ng sementeryo isang araw bago ang paggunita ng undas. Ayon sa pamunuan, tulad ng dati, dapat ay wag nang tangkain na magdala ng mga matutulis at matatalim na bagay sa pagbisita sa sementeryo upang hindi na makumpiskahan. Ipagbabawal din ang mga inuming nakakalasing, flammable materials, mga baril, gayon din ang paggamit ng videoke at mga sound system na nagdudulot ng ingay. Ang lahat ng uri ng sugal naman ay mahigpit ding ipagbabawal, maging ang pagdadala ng mga baraha at paglalaro ng bingo. Bawal din ang pagdadala ng mga alagang hayop, alak at iba pang nakakalasing na inumin. Bukas naman ang umaga, Nobyembre 1, ang gate 2 at 3 ng sementeryo sa A. Bonifacio Avenue at bubuksan ito simula alas 10 ng umaga, ngunit maaari lamang itong gamitin ng mga taong papalabas ng sementeryo. Kaugnay niyan, narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Christopher Simpio, Force Multiplier Chief ng Manila North Cemetery at ni Jonathan Garso, Direktor ng nabanggit na sementeryo. Bawal po ang sigarilyo, bawal po ang lighter, any kind na matutulis po, bawal po, barel, bawal pa rin po, at lahat po ng animals, bawal po natin papasukin po sa loob. Ang November 2 na aabot po ng more than twice nung nakaraang taon po. So around the least siguro mga 600,000 or more. Inaasahan naman ang seguridad na ilalatag ng Manila Police District at volunteer groups at iba pang health medical groups para sa mga emergency. Bombo Tropio. Okay, ang report po mula sa isang sementeryo, mga kabombo, si Bombo Tropio Anuada Jr. Oras natin, mga kabombo, meron na lamang tayong 4 na minuto bago po sumapit ang alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala sa iba pang mga balita. Tunguhan na po natin yung mga balita mula pa sa lalawigan. Mga naiproklamang kandidato sa lalawigan po ng Pangasinan, tinatayang nasa 98% na. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Dagupan. Umabot na sa 78% ng mga barangay sa lalawigan ng Pangasinan ang nagproklama na ng pagkapanalo ng kanilang mga kandidato sa pagkapunong barangay sa iba't ibang mga bayan at lungsod. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Atty. Marino Salas, Provincial Elections Officer ng Commission on Elections Pangasinan, sinabi nito na wala namang bayan o lungsod sa lalawigan ng Pangasinan ang napabilang sa suspensyon ng proklamasyon, kaya naman ang mga mananalo sa nasabing halalan ay maaari nang iproklama kaagad. Ibinahagi pa ni Salas na una rito ay may naitalaang lalawigan ng mga nag-back out ng mga kandidato na umabot naman sa mahigit kumulang 180% simula ng paghahain ng kanilang kandidatura sa parehong barangay at sangguniang kabataan sa iba't ibang mga lugar. Maliban pa rito ay may mga naitala rin silang mga kaso ng vote buying kung saan ay umabot na sa 3 mga kandidato ang nahainan ng reklamo at hinihintay na rin ang magiging desisyon ng regional office patungkol rito. Samantala, umaasa at nananawagan naman ito na mapapanatili ng bawat isa ang kapayapaan hindi lamang sa pagtatapos ng araw ng halalan, subalit hanggang sa pagtatapos ng tuluyan ng canvassing para rito. Yung mga nanalo po, maging totoo po sila sa kanilang mga binitawang pangako. Hindi po sana itong mga pangako na ito may bago. So, nagbigay po kayo ng pangako, nagbigay po kayo ng mga speeches sa ating mga kababayan na lahat po ng binibitawan yung salita ay para sa kaunlad ng barangay. Sana po pangatawan natin ito, sundin natin ito. Sa mga hindi naman po pinalad, tanggapin po sana, mag-export po tayo. Tanggapin po natin. Para sa Bombo Network News, para sa The Vote Coverage 2023 ng Bombo Radio at ng Star FM, ako po si Bombo RJ Jello. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Mga kabombo, bago tayo magtapos, sama-sama tayong manalangin ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo Kester Nation, si Christmas Countdown, 55 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakalikan sa tak ng alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Anay sa udto sa gihapon. Ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover sa aton sining Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing. Giving gifts for 55 dias na lang kagapaskwa na. Standby sa kay Bombo Ria Mumblan. Kagapon isa sa mga gintutukan man sa Bombo Radio News Team ang barangay ukon Kahigon Elementary School kung saan may nagluntad sini nga pag ilinaway sa sulod sa polling area kag way namang natapos dira, no? Nga kung saan binantayan pa sa isa ka pamilya ang ilang kasumpong kag ginalutang sa Banwaya sa Lambunaw. Daog na ang punong ang isa to ka barangay official, isa ka kandidato. Pagwaya linutang ang iya sining slakyan. I-check naton ang latest na sinadri sa pagtutukman sa aton sining kapulisan sa mga nagkalinabo sini sa kasagsagan sa barangay and sangguniang kabataan elections sa kagapon. Bomboria sa latest. Please come in. At large sa gihapon ang suspect sa nagluntad nga rambol kag pagpangluthang sa barangay Kahigon, Kalinog, Iloilo. Ang suspect amo si Larry Catolin, samtang ang biktima naman amo si Eduardo Leisa Jr. nga lunsay mga residente sang nasambit nga barangay. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Miles Geron, hepe sang Kalinog Municipal Police Station, iya ginpayag nga matapos ang komusyon babotsam sa Kahigon Elementary School, mapapaulit na kuntani ang biktima. Apang ginluthang inisang sospek kag naigo ang iya nawala nga hita. Nahibaluan nga ang suspect ang armado sang isa ka long-barreled nga shotgun. Suno kay Jeron, gilayon nga gindala sa ospital ang biktima apang nakapapalagyo ang suspect matapos ang krimen. Ginpahayag dugang sa natungdan nga na-recover sa insidente ang isa ka basiyo sa 12-gauge shotgun. Sa dugang nga pahayag aton pamatian si Police Major Miles Geron. Sila sa paan, tapos sa hospital ro, wala pa rin mo ka may medical bulletin yun, ano mo kayo tawag sa ako at yapon. Wala naman mo kan, pag indala na sa hospital yapon. Oo. At large, bala ini ang suspect, sir? At large, ma'am.
Okay, so ano subong ang ginapatigayon nga operation sa kapulisan para ma-locate ining suspect, sir? Ginakurso tamon ma'am, tapos ang mga pamilya yan dito, ginakasahan ito namon yan sa bukid. Pero wala sa kapuli na. Pero nagpanago man, kaya niya dapat na pulis yapon sa aga. Oo. Sir, a little bit of background, sir, sa biktima kag sang suspect sang sining election, sir? Ma'am, dalo lang. Ano ang background nila, sir, sa ang suspect kag sang biktima? Ano ini siya, sir, ang natabo? Bali ang aton nga suspect, ma'am, may auto din siya nga madalagan ng barangay Kagawad. Tapos ang aton nga victim, supporters man sa Piyaka Partido, bali nag-agaway ni sila, according sa mga witnesses dito, nag-agaway ni sila sa tao nga i-assist nila balabang sa pagboto. Na grupo nanghambal man nga ilan ang supporters sa Piyaka man. So ginabotong nila ang tao para sila ma-assist. Kaya ako naman, hindi ba itindahan, tapos nag-silumbaganay, kagang iba niya po, nag-birolig duman. Muna ka nag-rambol sila. So how true is this nga napamatudan bala nga may gina-assist sila, hindi bala na nga gadumilian ina ang pag-assist, ilabi na nga may aras sila sa kandidato nga ginasuportahan? Kay mga watcher mo nang isa wala mo? Okay. So sige, nadumilian dito sa ma'am, ginambala naman na sila nga daan nga hindi sila pwede ka pa assistin digit ka pamilya sa tao ang ma-assist sa tao. So sa subong kamusta na dira ang area kung sa diin nagluntad ang ining rambol kag hindi pag-intindihan ay, sir? Sang hapon pagtapos ito ma'am ginpapanaog din sa bukid ang pag-isipay ma'am gin-saldala sa may Banwa. So may mga supporters man, sila man yapon yung mga tao dito, nagparanaog. Pero mataway naman natapos yung ang canvassing. Gabi na, wala na sa mga untoward incident happen. Si Police Major Miles Jeron Hepe sa Kalinog Municipal Police Station. So bombo nagapabilin nga deployed sa gihapon ang kapulisan sa area. Not unless nga hatagan sila sa order nga maghalin na sila. Pero sa subong sa area dito ang na neutralize na sa kapulisan kag inig padayon ng ilang hot pursuit operation sa padayon bala nga pahayag aton liwat matian diri si Police Major Miles Jeron. Sugpon mo na gyapon sang incident. Pero lineman ni siya nga tao ma'am, hindi siya connected sa mga grupong naginaway. So with this, sir, paano na ang mga inibala nga mga incident kay madamo nagainit ang Banwa sang Kalinog? How do we go about it? Kamusta ang pagpatunga sang kapulisan dira sa area? So ma'am, amo lang gini nga barangay ang may nagkakaltabo. Sa pag-assess namo gani ma'am, alin nga nagsugod ang election period ma'am. Wala kami reported nga mga amuniblatan nga matabo ma'am, may mga grupo or mga armado nga kwan ma'am nga nag-threat bala ma'am sa mga papiyak-piyak. Wala gid kami sa report. Wala gid natabo ma'am sa election time na gid ma'am sa pagbiyotohay nga may nagtuhaw nga amunibang insidente ma'am. Sa subong, Sir Jeron, kamusta ang deployment sang kapulisan? Dira man sila gyapon activated gyapon sila sa ilang strategic areas of assignment kag until san lang kamo dira ang inyong deployment? Subong ma'am kung kinapareport na nato sila ma'am sa sa province ma'am sa region man. Pero ang sa amo diri ma'am may harapan kami nagbilin nga mga 10 barangays pa ma'am nga nagapanaog subong. Pwede kay ginasaga papanaog pero wala pa rin kapot. Okay. Mga bali may escort mo dito mga pulik sa aton ni Pilipinal Ping. Kaya nga aton do pang lokal. Kag post may dito man nga nakaupo yung tagduwa ka pulis sa kada eskwelahan ma'am.
Major Miles Giron Bombocham. Ang suspect ni Gali Bombocham no, nagaserbe bilang watcher sang iya utod nga nagapadalagan o kung nagapasakop bilang barangay kagawad. Samtang ang biktima naman ini supporter ini siya sa nagapadalagan man bilang punong barangay sa Kahigon, Kalinog, Iloilo. So padayon pa ini sa gihapon no ang hot pursuit operation sa Kalinog Municipal Police Station sa sospetsado matapos ang rambol kag pangluthang sa area sang Kalinog. So sa dugang bala nga election related incident o kun shooting incident saydo naman kita sa banwa sang Lambunaw sa diin at large man ang suspect sa ginaalega no pagpang-ambush kay incumbent kag re-elected punong barangay Renato Lebuna sa barangay Paho, Lambunaw, Iloilo. Ang suspect diri amo si Joscoro Lozada Jr. nga kasumpong man sang natungdan bilang pagpadalagan bilang punong barangay. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Jojen Suegay, hepe sang Lambunaw Municipal Police Station, iya ginpahayag nga matapos nga ginulong sang biktima ang mga poll watchers diri na kaginpaarakan inisang lupok samtang sakay sang iya kotse. Suno kay Suegay, wala na samaran ang biktima apang nakapalagyo ang suspect matapos ang pagpangluthang. Ginpahayag dugang sa natungdan nga na-recover sa insidente ang slag sang bala apang sa pagpangusisa sang investigador. Na-recover ang 6 ka mga basiyo sang kalibre 45 nga armas. Ginatingwaan naman sa mga kapulisan nga mapasungka ang suspect pinaagi sa hot pursuit operation. Ngari pamatian naton si Police Major Jojen Suegay. Siya ma'am sang kagabi, sang mga 11:50 sang kagabihon, no? Nga may shooting incident kita nga nagduntad sa barangay Paho ng Lambunaw, Iloilo. Ang aton sini nga biktima amo si Renato Lebuna Ilasado, 61 years old din siya. Incumbent punong barangay kag tapos newly elected barangay captain man ini siya. Ang suspect naton amo si nagapadlagan man ni siya sa pagka barangay captain si Joscoro Lozada Jr. alias Utay. Pero naperde ni siya sa kahapon nga eleksyon. Okay. So, ano ini siya, sir, ang sitwasyon? Ara sa salud sang salakyan, si re-elected punong barangay Lebuna, hamon antes nga ginpaarakan sila sang sang iyang kasumpong? Oo man, no? Sang kagabi, sang pangdulong na ni barangay captain Renato Lebuna ang iyang mga watcher, iyang supporter. Sang pagbalik niya na, no? Amo na to nga ginbantayan ini siya. Ginbantayan din siya sang iyang kontra sa pagka-barangay captain si Joscoro Lozada Jr. Oo. Tapos nagluntad ang shooting incident. Okay, because of this, sir, ang suspect diri sa inyo ng disposition? Pag-respondi natin, ma'am, no, ang subject natin na at large ni siya, ma'am. Kaya after sa incidente, nalagyo ni siya. Anong armas ang gingamit niya sa pagpangluthang tani? Sang gabi, ma'am, no, mismo nakaka-recover kita sa isa kaslag. No, subject for ballistic examination pa ito. Tapos kagina nag-follow up investigation ng aton nga investigator on case dito mismo sa crime scene kag may na-recover kita nga 6 ka mga basiyo sang caliber 45. Okay. So, nadulong na ini ang mga poll watchers sang ginpaarakan sila sang kasumpong ni Mr. Lebuna. Sir, so kamusta ang sitwasyon or ang latest medical bulletin ni re-elected punong barangay Lebuna, sir?
Actually, ma'am, no, very lucky, ma'am, dahil wala siyang may diskadisa sa ilangan na samaran diyang pagluntad na shooting incident, no. Wala siyang may naiguan sa ila. Sa subong anong lihok sang Lambunaw Municipal Police Station sa subject diri sang shooting incident, sir? Yes, ma'am, no, sa subong, no, ginatinguhaan namon, ma'am, nga mapa-surrender, no, ang aton nga suspect para matubang niyan iyang kaso. Suwegay, hepe sang Lambunaw Municipal Police Station, Bombo Cham. So, ang inibala, ang sa kaisang kotse, kaupod man ni re-elected punong barangay Renato Libuna ang iya asawa kun misis nga si Jonah Libuna sang natabo ang pagpaarak, no, sang nalutos nila nga kung nga kasumpong ni si Mr. Joscoro Lozada. So ina Bobocham, no, matapos lang gid nga gindulong nila ang poll watchers matapos ang pag-canvass sang boto, no. So amo ini nga padayon ang hot pursuit operation sang Kalinog Municipal Police Station kag Lambuna Municipal Police Station sa mga suspect nga nangluthang sa sa ilaman nga kontra. So ina Bobocham, no, dugang impormasyon may kaangtanan diri sa shooting incident sa probinsya sang Iloilo. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa The Vote 2023 election coverage sang Bombo Radio kag Star FM. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Ria Momblan. Ti way kita sala sa aton sining payag kagapon nga kung palagyo ang mga suspitsado or sabahin na bikaron sa banwaiya sa Kalinog sa may barangay Kahigon dira, mientras tanto nga magpinalagyo lang siya, nahalitan pang iya sining palangabuyan. Magluwas sina banwa, magkatuga na inisang balana sa timbang sining partido or even sa pamilya sang biktima nga naiguan to iya sa pagpangaluthang sang suspitsado. Amo man karon sa bahin sa banwaiya sang Lambunaw, apisar karon nga way sang may naiguan sa kampo ni punong barangay nga nagdaog, re-elected punong barangay, but the fact remains nga ginluthang sila. Magluwasin nati, nagapabilin man ang palamangkutanon nga paano abi kung may naigo. Sa aton sini makabombo. Tining suspitsado, plastada, nagapakita karon niya nga hindi siya makabaton or wala niya nabaton ang iya sining kalutusan or kapierdihan sa sining eleksyon. Amo sina nga nagakadapat nga paminsaran taman sa kung ano man ang mga bagay nga aton sini nga himuon kag hindi kita gilayon nga mag-react or hindi kita dala-dala sa aton sini nga emosyon. Nagakadapat gid nga paminsar sang malawig sa kung ano man ang mangin aktwasyon kag mangin resulta sang imo sining imon. Ti sa nasiling tanabanwa matapos ang eleksyon, kamo man sa gyapon nga magkabarangay dira magkasimaryo, kasilingan ang magakitay. Ti magakitid ang dalan sang tagsa-tagsa. Kay may gap, may gunat na nga daan nga nagpatunga mo. Mambal ka nga hindi ka na maglabay sa mo sining alagyan, kaya radrang balay niya mo sining. Gani nagakadapat gid nga magserbi ini nga leksyon sa aton sini iya nga mga kabumbo nga masami padaog sa ila sini sa ibwal sa ila sini nga emosyon. Ano gid ang tinutuyo sang nagakandidato sa barangay and sangguniang kabataan elections? Ano gid ang
mayor nga tinutuyo sini ninyo. Ang mayor nga tinutuyo, amo ang pagserbisyo sa barangay. Pagserbisyo sa imo sini nga mga constituents. Pero wala ginalimitahan ang ginatawag iyang serbisyo nga matungdan lamang ini or ma-provide lamang ini isang elected official. Bilang isa ka pribado sini nga individual or ordinaryo lamang iyang pumuluyo sa isa ka barangay, pwede ka gid makapanerbisyo bisan wala ikaw sa pwesto. Hindi iya limitado ang pagserbisyo o ang serbisyo publiko. Bisan sino, elected ka man o kung hindi, ordinaryo ka lamang iyang pumuluyo sa isa ka barangay. Kung luyag nimo magpanerbisyo, pwede gid kagway sa may nagapugong sa imo. Kung wala ka magdaog ti, basi kung wala pagid iya ikaw mabatsagan or makilalaan sa mga pumuluyo dira sa imo sini nga barangay. Or basi may ara ikaw sang pinamatasan characteristics nga wala na naluyagan or hindi maluyagan sang mga pumuluyo dira. That is why nga nangita sila sang ila sini iya nga butuhon. Or kung nagapari-elect ka man, kaginlutos ikaw sang contender, tidako man ina nga palamang kutanon sa imo sini nga bahin. Natungdan ko bala ang akon sini iyang katungdanan, responsibilidad bilang punong barangay, bilang barangay kagawad. Sa aton sini magkabombo. Kagkalabanan subong iyang sistema abi, apisar nga hindi ina madula-dulang vote buying. Pero kung ako maglantaw banwa, mga yara guro sa 60 tubtob 65% nga ginbaton lang ang kwarta, kagang gimbuto iya ang ila sini nga ginatanaw nga makahatag sang kaayuhan kag makapanerbisyo sang eksakto sa ila sini nga barangay. Di ba? Kay ti nabatyagan ta naman mo para iya sa isa abi ka barangay official kung sa mga terminolohiya pa sa English, sick and tired na sa imong pumuluyo. Tiyan mo sinang rason kung nga nalutos ikaw sa pagkapunong barangay or wala gid ikaw iya makasulod sa 7 ka mga barangay kagawad, bangod nga ti nagpangita ang pumuluyo sang mas may ikasangkol kag mas nagakadapat nga magpanerbisyo sa ila sini nga barangay. Ti hindi man na iya siling banwa nga kay nalutos ka, maniro ka na lang kung ano dirang himuon mo. Siyempre, kung mapirdi ikaw, lain man buot mo eh. Sino man lang abi ang napirdi na, gakalipay pa man, di ba? Sa kamaturan niya, mugin man sina. Pero, pwede ka pa man siguro kag may tsansa pa mo na ganing hambal habang buhay may pag-asa. Ubra ka lang sa insakto dira sa imo sini nga barangay kay way ka makahibalo basi kon malas-ayan man sila yung pila kadlaw sa ginbuto sini nila kag makita nila nga daw maayo man ang imo sini iyang panerbisyo. Di basi pa lang kung i-consider nila nga ibutuhon kanila liwat. Ugaling kiti sa amo sini nga mga kalanabo, insidente, magapabilin iya ang pilas
hilabi pa sa mga agrabyado bangod sa sining election-related violence. Kagang kalaway lang sinadira nga magtinamdanay or magtanom sa nga kaakig kag dumot. Kag di ba, si pila kadlaw wala banwa magsinugat anay kamudra sa kundiin man nga lugar sa inyong nga barangay, may malain pagid nga matabo. Oh? Sa aton sinima kabombo. Ti, mapahagan-hagan or basi pa lang siguro pasinsya man ang mga agrabyado sini nga kampo kung halimbawa ang nakatiro to iya sa supporter sa nga piyak nga campus may kahigon na Kalinog Iloilo, ang maga-surrender. Tubangon yang iya sini nga sala nga nahimo. Ang nag-strapping to sa re-elected na punong barangay sa Banwasan nga Lambunaw, ti kung magsungka to siya, ti basi kung hindi naman lang iya tumar sang kalain sang buot kag dumot. Ang iya sini nga pinanglutang. Oh? Pero tiya mo na kalaway lang banwa kay ti nakatugas ang gunat sa inyo sini nga pagtinamdanay, isa man lang kamuya ka barangay, mayo ko magliwan manadra sa inyo. Oh, sa aton sini magkabom. 25 minutos na kaligad sa Tak na Kalona. Pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon, si Mayor Jerry Treñas gintutukan ginang resulta sa nga binutuhay kagapon. Oh, kay ang alkalde ta nagbantay man no? Sa kung sino bala ang mga nagdalaog nga mga punong barangay, mga na-re-elect kag mga panibago sini nga punong barangay. Pero as per information, damo kuno re-electionist nga nagkalalutos, nagkalapierde. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 29 to November 4, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda ang nagapangagda sa tanan nga mag-spend ang inyong Saturday evening upod sa ila as they are set to serenade you with their great selection of songs sa Concert at the Plaza. Only yours sa November 4, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 5, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Sa November 18, ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. At ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo!
Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova.
Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna sining alauna, may winner kita! 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Atensyon, atensyon, atensyon! Yari na ang pangalan sa aton sining second daily draw winner sa 1-2 Panalo Part 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Ang yan sining proof of purchase, Cream Silk Hair Conditioner, 56 anyos bao si Mami nagapang hair conditioner pa kinanglan gyud man para hindi pagkulangon sa vitamins ang aton siniiyang buhok. Taga Barangay Santo Domingo, Arevalo. Congratulations! Riza Aspiracion, ginlawag ikaw ni Bombo Cham. 37 minutos na kaligad sa tak ng alauna. May 6 ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sining premyo nga nagahulat na diri sa imo 500 pesos nga cash kag 700 pesos ka valor sang gift pack. Risa Aspiracion sa Barangay Santo Domingo, Arevalo, congratulations. Proof of purchase niya, Cream Silk Hair Conditioner kag ang aton sini iyang daily draw gintambuan sa aton sini FTA Representative Ma'am Arlene G. Punsalan. 38 minutos nakaligad sa takna sininga launa. Si Mayor Jerry Treñas nagatutok man sa resulta sang Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023.
Hasta ko mag-aga nga baton sa alkalde sa mga mensahe nagikan sa mga kaalyado ya sini nga mga punong barangay ngati mayor, salamat gid sa pag-suporta man. No? Daog kita diri sa amon nga barangay. Mayor, daw way gintagin palad na lutos ako pero sa gyapon ti manerbisyo kita sa maayo para sa kayuhan sa syudad. Mga muamo kuno nakasubong sini nga mga mensahe na baton sa aton sini nga alkalde. Check ta bala si Mombo Angel Tangel sa report, please come in. Bombo Cham, Gin Palawan man mismo ni Iloilo Mayor Jerry Tranias panabat o konsabat ang tawag sang pila ka mga kandidato sa barangay and SK election diri sa may siyudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Jerry Tranias, iya yung pahayag nga ang mga nagtawag sa iya Bombo Cham kay iba na sabihan, iba na subuan man sa nanging resulta sa sining election manabi. Sunod si Mayor Jerry Tranias, si amugid na ang dalagan sang politika, duha lang gid nakabagay Bombo Cham mo, maperdi ka o kun madaog. Kag siya man mismo si Mayor Jerry Tranias, naga-istorya ini siya, nga nakaagi man ini siya sang kalutusan, kag naayawan man siya gani isang mga pilaman ato abi ka mga tinion, bag-o nakasurvive Bombo Cham. Patag rin sang alkalde nga hindi man buot silingon nga ang katerbihan niya na the final decision o kung reflection bisan performances, mas maayo kung dira ka na lang gid-asta, pero buot silingon si Bombo Cham, dapat ang mga naperdi mas mag-ubra pagid sa nga mas maayo sa sunod abi nga tingin-ona. Kaga naghambal man diri si Mayor Jerry Tranias nga may pila ka mga kandidato nga nagdalaog according sa tihako nga partido, pero gamay malang ini sila Bombo Cham kag wala man nga nagamatter o kung dako gid ini nga bagay kay tapos naman ang eleksyon. Kag magambal nga tapos ng eleksyon Bombo Cham, nagpangabay man diri ang alkalde nga kung tani magbuliligay ang tanan nga nagdalaog kay kaayuhan man sa mga barangay ang unahon kag hindi man abi personal kag ini mga partido bala Bombo Cham, kagambal diri sang alkalde nakahanda gid ini siya upod man makaupod sa obra ang mga nagdalaog nga officials kag sa pagkamatuod nagaumpisa na ini siya istorya sa Department of Interior and Local Government Unit, Director gid mismo, City Director, kung ano nga mga programa ang pwede obrahon para sa bag-o nga mga opisyalis, mabalaan nila kung ano gid ang mga katungdanan nila nga dapat nila pag-obrahon. Tigid pamangkot natin si Mayor Jerry Tranias, bumotsyang boss nga daan, tigkalalag, kag iban na naghahanda sang pilit, mga patamis na bala. Mangkot natin si Mayor Jerry Tranias, ayahan, Mayor, sabahin sa pinaka mga nagkalaperdi, ayahan ining mga pilit, kag panabor nila, ayahan Bombo Cham, malasay, tihambal diri sang alkalde, kung lasay gid, dugangan ng anay kuno sang kalamay, Bombo Cham. Yari atong pamatian bala, ang nanging kahayag ni Mayor Jerry Tranias sang ato na ma-interview. Una sa tanan, ako congratulated ko sa mga nagdalaog, sa tanan nga nagdalaog kag sa tanan nga mga kandidato ang akong pangabay buylugan tanagid lang tanan ni ang nagdalaog kay kayuhan man ni sa aton barangay ang kantuan kag kita di sa City Hall bilang amay sang bilog nga syudad handa man kita magtrabaho sa tanan nga nagdalaog kay kayuhan man ginalagas nato. May mga nagkadto sa imo Mayor personally to say abi nga naperde sila mga sitwasyon na may nagdalawag, may halin pa gabi na ko natulugan nga ni kay may nagatawag pa nagpabalo ang iban masadya, iban masubo man. Ang importante siguro ang siling ko amo ginaya kung magsulod ka sa patag isang politika, may chance agad nga maperdi ka. Kag ako gani sa una nalutos man ko sang una ko nga tilaw pagpadlagan ko mayor. I don't think it should be final decision on your performance. I think it only says that you have to do better next time.
Okay. Ang sir, with this abi mostly mga may ara bago nga elected, may ara nga kumaga sila man gihapon ng daog. Sir, ano diri ang mensahe nimo sa ila kay ti do iban sa ila diri do ambal iban do piyak nga partido kuno sir, like the unity with the people diri nga magaobra sa gihapon for their constituents, mayor? Ang nambal nga piyak na partido ti do pilam lang kabilog suro. Politically does not really matter. But as I have said, I think I am making this call for unity. Tapos naman ang eleksyon, kung gusto nila magtrabaho para sa ila barangay, we are ready to help with them. So far, Mayor, peaceful man ang situation sa city aside dabi sa pila ka mga areas na... I am very happy with the performance of the police. I have been coordinating with Colonel Coronica. There were some areas for the past 2 days na medyo may tension, but I think the police were able to disperse it, especially with the police presence in some of the barangays. No, kaya ito medyo initgid ang sentiment sa dira nga mga barangay. Gi-expect kita, Mayor, sang maayong performance halin sa mga bago nga elected You know what officials. I started the day early with DILG City Director Ding Dong, and we are now talking about the program for the newly elected officials. No? Gusto ko nga may programa kita and isulod tagid ang tanan nga mga responsibilidad, ang obligasyon para nga maplastarta ang aton nga mga opisyales nga bag-o, mabala nila kung ano dapat ulubrahon nila. Ang mga damil sang pilit nga ni Sir matamis pa sa mga kandidato nagkalapirde sa mga election, Mayor. Ang election may daog may perde, no? And that is really part of politics. As I have always said, and I always hold to myself, every time you run, there's always a chance that you're not going to make it. And sa election, you are only as good as the last election. Pagkasunod ng election, bago naman na yan. Okay, masubo man, kaagiman kita na lutos ta, and took a while before I was able to recover, but life goes on. Tamis Japon dapat, Mayor. Dugangan mo lang kalamay para magtamis kung daw kulang-kulang gid. Bobo Cham na batian sang makabombo na to na si Iloilo City Mayor Jerry Tranias. Alright, tsakto man na. Isa man ina siguro sa mga mensahe nga dapat tandaan sang mga nagkalalutos. Kiti si Mayor Jerry Tranias, kaagi man ni Batsyag sang kalutusan, pero ti isa ulihi. Lantawa ba lao? Di nakutob subong si Mayor. Nagpanerbisyo na tapos ang termino bilang mayor, nagumpisa city councilor, nagmayor, nagcongressman, nagmayor naman iwat. Di sa mga kabombo naton nga nalutos sa barangay NSK elections, hindi lang hindi lang batsyagid. Basi hindi ni para siya sa inyo subong eleksyon, basi isa sulod, inyo naman simpo, or mas may nagahulat pagid nga kayuhan para sa inyo. Precisely, Bombot Siyam, kag tihambal gani ni Mayor Jerry Tranias, buot silingon, do better next time, kumbaga, mas maayo nga performance, mas maayo nga reflection, nga ti makitaan sa mga botante, ang, kumbaga, worthy man, sang idabla nga boto, nga pagserbisyo man sa mga pamuluyo, sa tagsa ka mga barangay, kung diin sila abig gusto magpapili, Bombot Siyam. Alright. Kag ay dugang ta lang, Bombot Siyam, no, sa mga kabombo naton, subong gid lamang nga adlaw ginpatigayon na ang pagsumpa man ambi sa mga bag-o nga mga board of directors sang Iloilo City Employees Multi-Purpose Cooperative nga tiagit mangunahan diri ni Mayor Jerry Tranias ang ila nga pagsumpa. Abang Botsyam ang napilian man abi nga bag-o nga chairman sang sining kooperatiba amo si Attorney Joseph Edward Aranio nga ti isa man o kon miyembro man sang ad hoc committee. Ang iya nga vice chairperson
amo si Attorney Sharon Milian. Sa mga board of directors Bombot Siam, out of 7, 3 gid diri sa ila ang mga attorney. Ang board member diri is ang isa diri si Attorney Rudy Verhunco Jr., ang isa pa gid si Ma'am Mary Carmelilas, Mr. Vicente Balahadya, Miss Melissa Flores, kaga si Miss Julie May Zamora. And aside dira Bombot Siam, may mga nagkalain-lain na komitiba, which is si 8 ini siya ka komitiba. Una, Collection Committee, which is ang mugidni ang malagas sa may mga utang sa co-op, Education Committee, Collection Committee, kunang 7 ini siya Bombot Siam. 7 Bombot Siam, bali Collection Committee, Education Committee, Credit Committee, God Committee man, ti amo man ang isa ang pila sa mga komitiba, kag amyari pagid diri nga Meditation and Conciliation Committee, Ethics Committee, and isa pa na Bombot Siam. So medyo madamo ini nga komitiba, and kabahin man kaina sa mga nagasumpa ara man sa ila. Kag may mga appointed officers. Una diri ang ila general manager nga bago, amo si Miss Chantel Nolasco. Ang treasurer, amo si Miss Livites Silverderio. And wala pa sang bookkeeper Bombot Siam. Dobali blanco pa ini siya. Ang board secretary naman, amo si Miss Fritzy Gay Heraldoy Bombot Siam. And so far, amo ini ang bago nga mga set of list sa mga directors, officers, kaga ko mga komitiba man nga tinagabugos ng Iloilo City Government Employees Multi-Purpose Cooperative. All right. Ini si Bombo Angel Pichilwetan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Kay Bombo Angel Tan gali kay si Bombo Jomar gina pa standby ko dahil mo. Salamat gid na Bombo Angel Tan. Kabay pa nga may makuha ka mga leksyon sa statement sa aton sining alkalde sa mga kalalutos bala, no? At si Mayor Jerry Treñas kagi manabatsyag sa kalutusan mo. Sa aton sining karon iya nga mga kabombo. Kung may magsarado kuno nga ganhaan, may isa pa gid iya nga magabukas mo. Pareho bala sa kandidato. Dito iya sa may banwasang haniway. Dumduman nyo to atong last day sang kampanya, Pizza 28, nagkaraban ining grupo sang mga kandidato, lakip na nagapapili, makapila na kabes nga nagpapili ni punong barangay, pro ay giging palad. Pero subong, nangin mapalaron ini siya. Do blessing in disguise mangguro nga ti. Ini siyang ginkawatan, galing iti, makapila na kabes mo sa aton sin makabombo. Tiyan mo na bla, nadulaan man siya sa 28,000, but ang sa malawig nga tion, nga ginahandom niya nga panerbisyo bilang punong barangay, iya sinikaron nga naagom. Check tabla ang follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please kami. Na adulaan man sa 28 mil, pero wala nadulaan sa paglaog nga timadaog sa sining barangay and SK election ang isa ka nagpadalaga, no, pagkapunong barangay samahin sa barangay Balanak, Haniway, Iloilo. Matandaan nga reklamo, no, kasi simple nagpablatter si Rudy Manihero matapos nga ti ginapahayagin kawat ag iya sining kwarta kung tani personal money nga gamiton sa daily needs nila sa pagpatigayon sa nga pagpangapanya ang ining more or less 28,000 na pesos. Mutuga din, no, ang natabo nga nagpatigayon lang sila, no, sa last day blasag sining pagpangapanya, naglibot sila sa barangay. Pagbalik nila upod ang sining sawa na tingala lang to nga do may mga alutak sa sulod sa gabalay kag kung nakita to sa sulod sa kwarto nga nagalinap ka ng ilang sining mga kabayuan kagway na to ang ginapilo-pilo yato nga paper bills nga nagadangat anaan sa more or less 28,000 adri karon na Bombo Siam ti suno ganito sa natungdan naging emosyonal man siya bangod nga ti hindi lahog-lahog, no, ang muna nga kantidad especially nga ti nagapadalagan man siya bilang pagka punong barangay. Kag tinatandaan na ito gani, nung hambal mo lang ati basiway sa ginpalad sa
ato nga ano abi no nga amount to nga ti nakuwatan siya basi man palaron man siya sa sining barangay and SK election ti wagid masala no ang imo siya ginhambal nga ini siya aga nagadaog adri sa pagkapunong barangay sa nasambit nga lugar abis diri sa aton sa ginhawidad nga data nakakuha ni siya diri sa botong 290 no 290 si punong barangay elect Rudy Manihero batok diri kay incumbent punong barangay Arinaldo Espia nga may botong 181 diri karon bumutsamte based diri sa pagrosisa naton tama no ang yasa di kalipay kay nakaagi man ni sa padalagan sadto sa nga pagkapunong barangay pero ay ni siya nagdaog bumbutsam kagati subong nati gayon gid ang ati amo nang handom karon nga ti maserbisohan man aga barangay ko sa dinhi siya naga atiner dire karon bumbutsam and lakip man diri no sa piyak nga bahin ang pero sa area man diri karon may advice ko kay Kap kay punong barangay elect Rudy Manihero Bumbujumar ano to kuno bumbutsam nga tutukan niya din ang mga kawatan sa iya sining barangay para nga pariyo niya waay na sang may mabiktima dira. At ilaban gid do mayo gid na away taman pa kayo basi hindi lang siya bala pabiktima sini. Amo gani. Ati kon para na siya magpungko na gid formal sa pwesto may ano siya da no may rule siya da kung paano nakaroon nga ma-dispatch ng mga opisyalis sa iya sining barangay. Nati mabantayan ang mga kawatan. May ginasuspitsa naman siya kuno Kaglaban-laban si Jones do mananam ginigurong sabor sang batso ito ni Kaprude. Ti laban-laban basta ka pabukal na to bla. Di ba? Oh. Ti at least nga no amo na bla ang 28 milagi lang mo ti pagpungko mo na krus pisto bubutsam ti dogang pa na nga makaserbisyo kapag is pumuluyo dako man ang bulig pa karon kung anong ginanghanon dira sa ila siniban nga barangay and sa piyak kabahin mo man ang ginabantayan blood diri sa area sang Kari Minor Banwa sang Leganes kung sa inti may anom ka mga punong barangay o kung nagpadalagan o kung nagpadalagan sa pagkapunong barangay sa banasambit kaya rin nga lugar kung sa rin sa anom ka nagpadalagan bubutsam isa lang gid no ang pangibabaw diri sa pagkapunong barangay kay ang ila sila diri nga botante mga more or less mga 700 ak bilog at sa banasambit karo nga lugar tikon panggit sa iban nga barangay at nagduwa lang ay na siya ding nagapadalagan nga puno barangay pero butante nila na po sa libo. So ang diri sa may bahin sa may Kari Minor may ginawatan kita diri nga resulta no sa sining barangay and SK election. So nagapanguna diri amo si Anthony Diaz. Anthony Diaz may 200 kaboto 200 nagapangadua si Andy Adante no may hara nga 147 147 kapang boto kag nagapangatlo diri karon si Randy Labuson may hara 135 135 nagapangapat si Ray Garcia may hara nga 70 ikalima mo si Virgie Gitibano may 61 61 kag si Danilo Cabal may ara sa 13 no o kung 13 San Andre ka mga boto based kani diri sa pag-usisa naton sa barangay official man no kay incumbent karon barangay official Jupe Montero ang ining si Anthony Diaz diri bumbutsam nga nagdaog ka ginanigali kontra ni Kapdo kaduwa na ni kuno magpadalagan kapitan pero ay magdaog o galing subong ang ginpadalaganan diri ni Kapdo Jupe Montero kagawad kay natapos nang sa di ka termino. So muna nga ti why na sila nagkontrahan na nga duwa kagati siguro ti ang time ni iyagi ba ni Anthony amo to nga ti siya ni nagapangibabaw sa anom tanan no ka mga nagapadlagan pagkapunong barangay sa nasambit ya nga lugar kag in terms sa ila to nga pag binutuhay to kay ti anom sila bumbutsa why man sila nagdulungan galito sa sulod matamat man kuno sila nagsulod sa abuting presinct kung din ini sila gin-assign sa sining pagpatigayon sa barangay.
and SK election. Ari lang confirmation na diri sa contact naton diri kay ana may ilaran ha amo ni siyang watcher sa diri sa pakigangutan sa Bombo Radio. Ang kapanguna, nga kapitan, subo na nga naging opisyal si Diaz Anthony. Pila iya boto? 200. 200 sirado. Ang 200 votes sa si Adante Andy na yung kasunod, 147. Ang kasunod, sila Buson Piping. Amo lang 135. Gasunod si Ray Garcia, 70. Gasunod si Gintibano Vergie, 61. Kag si Cabal Danilo, 13. Danilo Cabal? Oo. Anom sila tanan? Anom. So, ang ano ni, kamusta do? Kay man daw hay man da? Way man sila adaw, kwal man sila nga. Talang kada nga, bato man nila, talang Los Orwin Oo. Ti anom nga ni, ang anom man ni Drungan sila buto ne? Sa anom ni sila, ang una buto dito, amo si Gintibano, Vergie. Gasunod si Garcia Ray. Tapos ang nagasunod si Diaz Anthony. Gasunod si Adante. Si Adante Andy kag si Cabal Danilo ang ulihi. Okay. So amo na to Joms, nagpangibabaw gid si Anthony Garcia sa pila sila, anom sila. Siya ginang nangin man dinalagon bilang punong barangay sa Cariminor? Yes. Kag isa pilapan ka bes ka nag-try ko tadi nga mapadlagan kapitan. Porti subog ti dion bumbusab nga nagmangin lagon gid. Ang ining nasabit re karon jaga individual amo na blamba dila nga try until you succeed. Abi ko na try until you die. Succeed gali. Okay. Siya mo na. At least dadapasta naman ang ining piladri ka resulta sa baybahin sa probinsya sa Iloilo dari Bubusab. Alright. It is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Radio Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Sa mga kabombo naton, sa mga kandidato nga nagdalaog, congratulations sa mga nagkalapierde. Kita nyo naman, may pila na kabes nga nagtilaw nga magpadalagan, napaslawan. No, pero maabot kinang tsimpo nga hatagan kamo sang kay gayunan sang pumuluyo. Kay pumuluyo ay nagapili mo kung sino ang luyag nila nga mangin leader, sinong luyag nila nga magpanguna, kag makahatag man sang kayuhan sa ila sini nga barangay. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis momot siya mablanco vergabilin sa imo sang manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 29 to November 4, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda ang nagapangagda sa tanan nga mag-spend ang inyong Saturday evening upod sa ila as they are set to serenade you with their great selection of songs sa Concert at the Plaza, Only Yours sa November 4, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kagiban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 5, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala ini umpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon again sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. It's the 31st of October, ulihin na nga adlaw para sa bulan sa Oktubre, Halloween. Happy Halloween gid sa inyo tanan mga kabombo. Tomorrow is November 1. That's All Saints Day. November 2 is All Souls Day. Again, this is Tita Regine. Let me just say congratulations sa mga nagdalalaog, SK Chairman or Barangay Kapitan, and then mga kagawad or SK Kagawad. Congrats, gid. And to those who did not make it, accept kita, no? And let's move forward. May next pa man, Sa daso naman, no? Try again ang aton nga luck. Let's check ang aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing. Giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Yes, mga kabombo, it's 55 days exactly to go before Christmas. Dali na lang gid, patapos-taposon ta lang ang aton nga observance ang All Saints Day and All Souls Day, and I'm sure tanan kita full swing na sa panghanda, pag-look forward kag pag-observe sa ating Christmas season. Again, this is Tita Regine, and today we're back para nga magdulong na naman sa inyo sa mga matahong nga makasaysayan diri sa kahapon lamang program. Pwede ka mo kapaapas sang pang fiesta minatay nga istorya dira, pwede gid i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street,
Iloilo City. Ari ang aton nga song para sa inyo tanan na say welcome you sa ulihing adlaw sang bulan sang Oktubre, Halloween. From Ramuel Hambre, Never Change. Good afternoon and welcome sa KLP. I'm a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, it left me behind. She made me cry, I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change, my feelings still the same for you. Oh yeah, I'm a crazy boy in town, hunting for the girl that can't be found. She broke my dreams and run far away. She made me cry, I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change, my feelings still the same for you. Oh yeah. And baby, if I found you, I'll never let you go. I'll find a way that you will stay with me. Yeah, wherever you are, I'll wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change, my feelings still the same. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change, my feelings still the same for you. And baby, for you. Baby, for you. Never change, Ramuel Hambre. Mga kabombo, welcome again diri sa KLP. Oras na para nga umpisahan ta ba sa ating mga istorya. Time for you to relax sa mga daw kinapoy gid bangod sang elections last day or yesterday, last night, nagabihan pang iban. O sige bisa nagahuluhigda, nagahilay-hilay, pwede gihapon maka-enjoy gag magpamati sa sining mga istorya. So, arin ang sulat ni Inday sang Barotac Nuevo. Dear Tita Regine.
Tawag lang ako sa hayo nga si Inday. Nagapangidaron sa 63 years old. May kasaysayan man ako nga hindi ko gid malipatan. 13 anyos ako sadto kag nag-obra na ako sa bakery. Kag hindi gusto si tatay nga mag-eskwela pa ako sa high school. Kay sa linya, maalam na ako magbasa kag magsulat. Tani, paeskwelahon ako sa akon maestra. Apang gusto niya nga mabulig na ako sa amon nga pagpangabuhi. Sa kada semana, ginapadalaan nila ako sang listahan nga balaklon ko sa amon sulod ka balay. 4 ka tuig ang akon nga pag-obra sa bakery. Kag nagbulig ako panggarab. Kag nakaparte kami sang 18 sakos nga humay. Kag nagsiling ako kay tatay. Tay, ipadalawat ta ang pulo ka sako. Kag ipakayo naton sang aton balay kay guba na ini. Abi mo tita, si tatay puwerte katahor. Kag naubos gid ini ka pierde. Tita, puwerte ang akon hilibion. Kag si nanay, tama gid ini kabuot. Kag sa sobra ko nga kainit, nag-decide ako nga mamana na lang. Tita, may nobyo ako nga si Nonoy. Kag nisiling ako sa iya nga mapakasal na lang kami. Naglisensya ako kay tatay nga mangabuhi na ako. Kag nisiling siya nga wala na siya ako nono sa amon nga pagpangabuhi. Tita, subang ako sa amon nga 8 kang magulutod. Kagabi mo, perte man kapisan kay tatay. Ugaling amo lang na, tahor. Kag nagpamalayi si Nonoy. Kag gintalana ang amon nga kasal, December. Tita, si Nonoy, nagustuhan man ini nila. Kay wala ini siya bisyo. Kaya nagsiling ako, nga kung hindi ako makakita asang lalaki nga wala bisyo, mapalaon na lang ako. Tita, gintabas ni tatay ang kahoy nga lunok, kag wala niya pagpabuliga si Nonoy. Enero, nagmasakit si tatay. Kag ginpadala namon ni sa hospital. Kag kin si Diaz ini siya, kag nagwa, kag naglala pa. Ginpatanaw namon ini siya sa Serwano, Tita Regine. Kag siling niya, may sawid ini sa pagtapas niya sa kahoy. Kag 8 gid ka bulan ang iya nga pagmasakit. Tita, nagmasakit naman si nanay. Kag gin-stroke man siya. Sa sobra niya ini nga pagpangalisod sa pagkapatay ni tatay. So napatay gigali ang father mo. Kag 2 na lang kabulan, or 2 lang kabulan, napatay man siya. Nagsunod sila. So 5 ko kautod nga magamay pa, ang akon nga ginatipan, kay ang 2 ko kautod nga dalaga, nautangan sa ilaamo. Pag masakit, sang 2 ka ginikanan namon. Tita, tama gid kapigado ang amon nga pagpangabuhi. Kag nagbata pa ako, kag kun ka isa, nagalugaw lang kami. Kag ang amon agot, nagatiti pa ini. Kag kun ka isa, suam lang ang iya nga ginadede. Gabi-gabi, nagahibi ako kay saling ko. Ang amon pagpangabuhi, di malas gid. Apang, wala gid ako nagauntat sa pagpangamuyo sa mahal nga Diyos. Kag sa kaluoy sa mahal nga Diyos, napadala ko namon ang 5 ko kabata. Kag maayo gani, nakakita ako sang bana nga mabuot, kag wala kagid sang kuhaon sa iya. Tita, subong may pangabuhi na sila tanan, kag nagabulig man sila sa amon. Kag tita, 5 gali ang amon bata, 2 ang lalaki, kag 3 ang babae. Tita, diri ko na lang tapuson ang akong nasulat. Kaya dosyado naging kalawig, kag regards lang sa mga suki mo sa KLP. Pasensya hala ako sa akong agi, elementary graduate ako. So God bless sa imo tita. Inday, sang Barotac Nuevo.
Inday ka nami man sa imo nga klase sang tao, no? Sa nadula, sunod-sunod ang imo nga mga ginikanan, you took the responsibility to take charge ang imo nga mga utod. Patapisar sina, no? Hindi ka patakaw-tani iya mamana, kay gusto mo pa nga makabulig pa kung tani. But then, kay nakita mo, no? Nga ti, amo na daw ang kwarta nga masupot, nagkakadula sa pagpanahon. But anyway, so nagpangabuhi ikaw. And it's good, no? Nga sa pagdesisyon mo nga ina. So, probably siguro sa first part, though out of rebellion. But kanami man sang Ginoo kay gintagaan ikaw sang tawo nga mabuot, nga ginapalangga ikaw, mapisan kag makaintindi gid sa imo. So kamuya ang nagbuligay. Kay tinabilin sa imo poder ang imo nga mga gagmay pa nga mga kauturan. And at the same time, tukod naman kamo sa inyong pagpangabuhi, nag-aara naman, nag-aalabuta naman ang mga kaugalingon yung gidya nga mga kabataan, apang sa gihapon bangod sang kapisan, katandos sang imo nga husband kag sang imo man ino nga pagka-responsable nga klase asawa, klase utod, klase nanay, ahay gina-bless kamo, ginabugayan gid kamo, kag ginagiyahan gid kamo. And so buong vlog ko na do parang kailan lang, no? Vlog ko ng mga kabataan, may anak na nga mga pamilya, and siguro ang imo nga mga kauturan, nga mga magagmay, nga ikaw ang nag-take care sa ila. May kaulig-galingo naman, no? Nga ilang mga pangabuhi, siguro may mga kaapuhan naman. Just like you, no? It was a long, long time ago. Pero balaan naton nga hindi amo na kahapos, but yet, bangod sa imong concern, sa imong mga utod, bangod sa imong pagpalangga, ginhimo mo gid ang pag-inakop sa ila. And so that's one of the reasons kung nga ang gina-bless ka man kag ang inyong pangabuhi. And correct din na, no? Ang tanan-tanan malipas lang na. All these things shall just come to pass. Ang kapigadohon, ang kabudlay, ang kasubo, malipas ina tanan-tanan, no? And ang importante that naghatag kita sa pagpalangga, nag-show kita sa pag-ulikid sa mga tao nga dapat natin palanggaon kay sa mga tao nga dapat natin nga palanggaon kag ulikdan. So thank you so much sa imo, naghatag ikaw pagpalangga, naghatag ikaw pag-ulikid. That's why, no? Imo nga mga kabataan subong nagapalangga man kay nagaulikid gid sa imo bilang ilang nga Iloy. Madam, maging salamat Inday sa Baratak Nuevo for this beautiful story nga imo gin-share diri sa aton. Sa pagbalik naton, another story nga aton nga igadulon sa inyo. It is now 25 minutes after 2 o'clock. Magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana.
Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Padre sa KLP mo hinanta ang mga sang katutak na nga mga istorya. Nga napalapot din ni Lola ang paring. Magandang hapon sa inyong lahat, mga kaangay ko nga letter senders, mga maukod ng mga listeners, ilibinigid sa imo, ng mga kaupdanan dira sa Bombo Radio, kag sa imo, mahal na Tita Regine and family. My dearest Tita Regine. Balaan ko nga si Mana ini sa mga teacher sa subong, gani nga napisanan ako nga mag-share sa imo, sang akon nga mga naagyan, nga mga kabudlay, kag mga kalipay, sa tong naga-teach pa ako. So most probably when she wrote this, no, we are observing, kag we are celebrating Teachers Week. Okay? Sana saling ko na sa inyo, kadamo-damo na sa mga ginapang share diri sa aton ni Lola Ampaling. In almost every occasion, may ara siya nga gina-share sa aton. Medyo na-delay lang ang aton gipagbasa sini. Anyway, basing ibanda na share ko na sa imo, pero madamo pa nga ako na nga nadumduman ng mga experiences ko. Mga 35 years ang permanent ko sa pag-teach, kag 3 years bilang substitute kag temporary. So all in all, 38 years ang experiences ko sa akon nga pagtudlo bago mag-retire sa 1990-1991. Titang akon nga naagyan nga mga kabudlay kag ang akon nga mga pagsakripisyo sa tong hindi pa ako nagpermanent. Ginaantos ko tita ang ulan, init, kag tubig baha sa ilog na ginaagyan namon sadto. Kung baha ang suba, may tulay man na dinaanan ng train sadto. Pero kung mag-train ako, nagakurog ang bilog ko nga lawas sa sobrang kahadlok. Way ka mahimo, antos lang, kag kung kaisa abi mo, nagakamang ako sa taytay. Way kita sa mahimo, kay sugo sang aton kinawara o kaimulon. Kung aga, pakadto sa school, lakat lang. Kag kung magpauli kung hapon, lakat man. Kay wala sang salakyan. Aga-aga pa na kami halin sa balay pakadto sa school kag kun hapon permi lang madulom ang ginaagyan namon kun magpauli. Maayo lang sang ulihi kay pag-transfer ko sa isa ka school may suba man pero maayo lang kay kun madalom ang tubig sa suba may baroto nga ginasakyan kami kag barato man lang ang bayad. Tungod nga substitute lang. Di syempre, every 3 months, silo naman ka sa isa ka school. Tita na-assign man ako sadto sa isa ka school nga madamo o hooks. So sabi mo tita, nag-teach lang ako,
Pero permi ako ginakulbaan o ginanervyos nga basi dakpon ako. Tita Regine, sa kaluoy sang aton nga Ginoo, nagtemporary ako sa isa ka complete elementary school sa higad na sang karsada pakadto sa Banwa. 6 ka tuig ako sa school nga ini, kag transfer ako sa Central Elementary School. Blessing in disguise nga ang isa ka vacant position sadto, Filipino subject. 3 kami nga nag-apply, pero ang duha way nabato or wala sila nagbaton. Kay hindi ko na sila kahibalo magtudlo sang Tagalog. Tungod giginpilit ako sang amon nga district supervisor, di akon lang ginbaton para makasaylo sa Banwa. August 19, 1960 ako nagpa-Central School, kag sang ulihi, ginhimo ako nga district coordinator sa Pilipino. Hasta nga nag-retire ako sang year 1990-1991. Tita Regine, enjoy man ako sa pagpanudlo. Kay ti amugid ang luyag ko, halin sang jutay pa ako. There were times nga nagaugtas man ako sa mga pupils nga mga salawayon o sabadon, kag wala nagapamati kung magleksyon ako. Halos ginaagwanta ko lang. Pero there were times nga naga-enjoy man ako kung nagapamati ang mga pupils ko kung nagatudlo ako. Very patient ako sa ila. Basta nagapamati lang, kag wala nagapasaway. Tita, bisan manubo o 0 kuha nila sa test, wala gid ako nagapangakig sa ila. Ginasulit-sulit ko ang leksyon, hasta nga mabalaan nila. Permi ko lang sila ginisingganan nga, sin ko natak-an nagidya si ma'am ninyo, kung permi lang itlog ang ihatag ninyo sa akon. Gani kadlaw na sila tanan, kay tiway ko yung pangakig o nagasermon sa ila. Ambal ko lang, magtuon ka mo sang maayo. Tita Regine, sang akon pagtudlo sa Central School, gintingwaan ko gid ang pagtudlo sang maayo. Kay sections ng assignment ko sadto, from section 1, 2, 3, and 4, grade 6. Siyempre kalabanan, mga bright pupils kag may kaya sa pangabuhi. Isa ka bes nga pamangkuton ka sang bright pupils sang kahulugan sang salita. So there were times doon di ka man kabalo no kung ano ang kahulugan sa English or sa hiligay nun. Di para hindi mahalata nga medyo waay man ako kabalo, di ginapamangkot ko lang ang bilog na sentence or paragraph. Kung sa diin, dira mo makitaan ang salita nga ginapamangkot sa akon. Tingambal ko, ang ibig sabihin, ganito ang kahulugan bilang true content lang o ang tunay na kahulugan. Bala mo tita, sadto, Pilipino o Tagalog ang medium of instruction. Tita kalabanan sa mga pupils ko sadto, ang mga below average. Taamo pa nang salawayon o ang ginaugtasan ko. Kati maayo iya, ang mga bright pupils, kalabanan, mga mabuot, kag nagapamati kung magleksyon ako. Natadbuan ko pa sadto nga ang principal namon, sobra-sobra ka-istrikta. Kung late ka lang, akigan ka sa atubang sa mga pupils mo. Hala, hindi mo matulon ang pamuyayaw niya sa atubangan pa sa mga pupils mo. Sa ulihi, almost 2/3 sa mga teachers nagreklamo sa hindi maayo nga pag-treat sa amon. Gin-transfer si tita sa isa ka Banwa. Tita Regine, subong happy na happy man ako. Kaya almost ang mga doctors, nurses, kag dentist sa amon Banwa, pati ang mayor, vice mayor, kagkalabanan sa mga SB members sa subong, naging pupils ko sadto sa grade 6 sila. Tubtob sa subong, palangga pagid nila ako katama. Tita Regine, may dadumduman ako nga isa ko ka-pupil sadto. Tama ka inquisitive. Kagin pamangkot niya ang akon aritos kung tunay o peke. Isaling ko, baw pating akon nga aritos, ginapamangkot mo pa. Ti sabat niya, ma'am,
kung peke o di tunay, kag kung sa Manila ka, ipatulon sa imo sang snatcher. Ti anak ni siya, no? Sang anay mayor namon, sadto. Kag co-teacher ko man ang nanay niya. Tiyan ba ko sa iya? Ti islan mo na isang tunay, ha? Kung makatapos ka, kag kung may sweldo ka na. Tita Subong, nangin doktor siya sa isa ka hospital diri sa city. Kag islan niya gidman, ang ginpromesa sa akon sadto. Sang grade 6 siya. Tama, kabuot, kag very thoughtful. Ang isa nga pupil ko paginsad to, naging doktor man. Kag ang ginpromesa niya nga islan niya ang daan ko nga relo, yan islan niya gidman sa tong April 9, 2023. So nagkadto siya sa akon nga birthday. Mabuot man, kag ka very thoughtful. Tita, kung palangga kagid man niya sa mga pupils mo, hindi kagid nila makalimtan. Imagine, ha? Almost 40 years or more ang nagligad, kag wala pagid nila nakalimtan ang mga pangako nila sadto. Tita, natigayon ang mga pangaral ko sa mga pupils ko sadto nga kinahanglan mag-eskwela, magtuon, magpakabuot, kag hindi gid ninyo pagkalimtan si ma'am ninyo. Hasta sa magtigulang. Tita, salamat sa puong may kapal nga mga professionals, may kaya, kalabanan, may kani-kanilang sasakyan. Ang mga pupils ko sadto, ti happy ako sa fruit of my toil. Lastly, here's my love. Regards, kisses, and prayers to all listeners, letter senders, and most of all, to you, Tita, and family. Kaawaan tayo ng puong may kapal. Lovingly, Lola Amparin. And P.S. I would like to extend my best regards and thankfulness to all co-listeners and letter senders, especially kung ma-mention ang ako nga pangalan sa ilang mga kasaysayan. Di ginaisip ko na sila tanan nga akon nga mga kaparintihan. Bisan nga wala kami na nagkilalahay sang personal o nagkilitaay sang personal. Palangga takamutanan. So God bless us all. Lola Amparing. Kag-ari naman ang poem ni Lola Amparing, ang tigulo, ang guro. Guro, pangalawang nanay sa paaralan. Huwag kalimutan ang pinaghirapan. Nagtuturo sa mga kabataan ng kabutihan upang maging matino ang kaugalian. Habang buhay, guro ay guro pa rin. Lahat tinitiis para sa kabutihan, para balang araw matupad ang kaunlaran. Kaya mamahalin ang dating payuhan. Kung sakali natupad ang pangarap, isa-isip palagi ang pangaral ng guro. Tayo ay naging matino at nakamit ang karunungan, utang natin ang lahat na nakamit sa guro natin. Guro naghihirap, nagpapayo para sa kabutihan. Magmatino, batang salawayon at maharot. Pinapayungan palagi ang mga batang malikot. Huwag kalimutan ang lahat na binigay ng guro, alalahanin at mahalin ang inyong mga guro hanggang kailanman. Balang araw, ang lahat ng kabutihan sa pangalawang nanay, ang guro, nagbigay o nagtulong sa inyong kasiyahan at kaunlaran. Maglingon sa pinanggalingan para makarating sa paroroonan. Payo sa mga kabataan, alalahanin at mahalin ang dating mga guro ninyo. Tita Regine, pakisabi sa mga nakaraang mga professionals at may pwesto sa bayan ang aking pagmamahal. At best, congratulations sa lahat at sana wag nila akong makakalimutan. Tita, for almost 38 years in the service o pagtuturo, ni isa sa mga pupils ko hindi nakatingin ng palo sa akin. Pangaral o galit, pero bisan isa kapitik o palo, hindi ako namamalo. So salamat po. God bless us all. Lola Amparin. Lola Amparin, thank you so much, Gid, sa imong share diri sa aton.
Teachers Day or Teachers Week, ang imo pag-prepare sini, pang-greet gid ako. Sang tanan nga mga teachers, sa amo sadto nga adlaw, kag why gid ako nalipat. Nga tamyawon ka man sa adlaw nga ato. So belated sa liwat. Happy Teachers Day sa imo, Lola Amparing. Love na love mo gid ang imong mga profession and everything that happened between you kung sa mga pupils mo sadto, hindi mo gid makalipatan. You are so special para sa ila because you also treated them so well and so special. Thank you gid, Lola Amparing. 43 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Sa pagbalik naton, ang sulat naman ni Nening ang aton nga i-share sa inyo. Magapanumbalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon,
masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay. Nakita sa story ni Nenny. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kag sa tanan nga mga nagasulat sa imo. Madamo na sila. Sumugod sa nag-COVID, almost 3 years, wala ako makasulat. Ako na-remember mo sadto, ginhibian ko gid. Sa nagbulagay, ang alaga ko nga doktor, kag ang girlfriend niya nga doktora, kag pakaisa ko nga nagpamana sang tito niya. Kag ang utod sang pakaisa ko nga lalaki, ginasawa niya ang hinabos niya. Amo na ang mga ulihi ko nga nasulat. Tita Regine, year 2020, tani mabalik ako sa Manila, pero gulpi lang nga nag-lockdown bangod sa COVID. Didto, gulpi man nga nagsakit ang mata ko. Sobra gidya nga kasakit. So nagpa-check up ako sa doktor sa sentro. Gin-refer ako sa lain pagid nga doktor. Kabudlay, kati makuha ka pa sang clearance. So sa laktod, nagpailo-ilo ako sa amo ni nga doktor, hindi lang pagbasaha. Didto inino, dira sa may lapas ayon. Anang check-up, 900 pesos. Kada check-up, 250, pangpatak sa mata. Gamay lang nga botelya, 1,200, may 200 nga pangpatak lang ina. Liban pa sa tabletas, tiyambal sang doktor, naguba na kuno ang retina sang mata ko. Bal niya lukato na lang. Tita, bulag na ako sa wala ko nga mata. Why, kuya ginpalukat, masubo kung hindi ka kakita. Gani, nawili na lang ako nga mamati sa imo. Tita, ang tanan nga mga nagalusulat sa imo, mga professionals, may mga teachers, seamen, may mga negosyante, tanan, halos may mga trabaho. Do ako lang ang hindi, no? Hindi ko luyag nga basahon diri ang imong term, minology nga gingamit. Hindi. Okay? It's so nega. Anyway, enjoy ako makinig sa mga sulat nila, gaya ni Mamia. At atong opas, yung apaw or kuweba, busay nga dugo. Hindi ako sigurado, no, kung si Lolo Dencio ang nag-mention sang Tokilaw. Sang bata pa ako, nabatian ko na ang Tokilaw. Way lang ko kabalo, no, nga lugar gali ini. Abi ko hampang-hampang lang. Tita, sino bala ang nag-suggest na kung tani magkilitaay ang mga KLP lovers? Sugot gid ako, bisan nga hindi ako kabilang or kaangay sa ila nga may ineskwelahan. Kaangay man sang iban, pigado man ako. Gapangayaw sa iban nga lugar kaani, hugot munggo,
tanan nga bukid sa Lemery kag Sara nasaka ko. Primary lang natapos ko, wala ako sang love life. Hindi ako isnabera, formal lang. Walang biro-biro, kasi isang matinding tingin, antad ron sila. Hindi ako tomboy. Tumibok man ang puso ko, kaya lang pinatay ko. Uy, iba ang love ko. Radio. Bisan nga nag-estar ako sa tawo, may radyo ako, may earphone ako, para nga hindi magahod. Ang gusto ko nga trabaho sa tao, labandera, planchadora, kusinera. Kasi katabi ko siya. Ayaw ko ng household. 1969 sa Manila, pag December 23, Manila Film Festival. Parada sa mga float or karosa, sakay ang mga artista. Tigabantay kami na sa tunga sa karsada. Madamo sa mga tao. Halin Rojas Boulevard, hasta Luneta ay ayawan gid kami. Puli ko gabi na. Puno ang mga jeep. Tilakat ako Halin Luneta, hasta sa Don Quixote Street. December 25, nagapagwa na, no? Ginapagwa na ang tanan nga mga pelikula. Tatlo gid kasinihan ang ginlantawan ko kay ti lain-lain nga istorya, kag lain-lain man ang mga artista. Ako lang yung isa, wala ko yung upod. Bisan kapwa ako nga katulong. Sa radyo, sa tanan nga mga stations ng radyo, pinakapakinggan ko, iba-iba ang oras. Sa Manila, gali no? May mga drama nga isulat mo ang gumaganap at ang karakter sa istorya, kung sino ang writer. Tita, nahimo lang ako lantaw sang sini 1998 kay wala na sang sinihan sa Avenida kag Recto bangod sa LRT kay may mga malls na. Sobra ka mahal ang mga tickets sa sinihan. Subong diri ako sa Iloilo. Wala trabaho. Ginasaligan ko lang pension sang senior. Nag-iisahanon lang ako sa balay. Nag-estar ako sa kubo. Kung may mag-abot nga grasya, baw ginatipid ko gid na. Bayad sa kuryente, dalawat bugas, bakal sang bulong sa high blood. Tita Regine, Baptist si student ma'am, kasi mga talata sa Biblia sinusulat na. Mo nabasa ko na ang bilog nga Biblia mula Genesis hasta Revelation. Dito sa punta, pinabudlayan gid si Jesus. Naghibi gid ako. Tagalog gali ang Biblia ko. May simbahan man diri ang pastor namon, halin sa Haro, Iloilo City. So, Tita Regine, salamat sa pagtiyaga at sa sulat ko. Ang imo nga tagapakinig, si Nening, sang Concepcion, Iloilo. So, sa una, gali, sandito ka pa sa Manila, Ning, every December, hustogin man na, no? May Manila Film Festival. Doon nag-untat lang sa nag-COVID. But anyway, daw, balik naman. Kagamugid man niya, no? Gina-look forward sa mga tao, especially sa mga mahilig na maglantaw sa mga Pinoy nga mga pelikula. Film festival, no? Tanan local ang ginapagwa. Tapos sa mga artista, nagaparada, nagasakay sa kanilang mga floats kag kanami gid lang tawo, no? And then may ara na siya nga kung sino ang may pinakadako nga kita, di ba? Ang blockbuster, King and Queen, or ang pinaka blockbuster nga movie. Di man December naman, I am sure nga may ara naman ina nga himuon. Bisa dito sa Manila, pero tigina show man ina sa mga provinces. Kamahal na gali sa bunsang sine. Tag 300 plus na yagali or somewhere there, no? Grabe. Sige lang, kay tiyang iban mga mahuyugon gidya nga maglantaw sang sine.
So no matter ano ka mahal, kay tiluya gid nila, ay tukso na yan nila. Di ba? And kaangay sa imo, ikaw sang una, uyon-uyon mo gid no ang maglantaw sa mga sini, and even ang parada wala mo na ginapalampas. Ug galing subong medyo nagka-problema ka na sa imo nga mata. Mayo na lang no kay may radyo. So because may problema na sa visual, ang audio okay pa, ti radyo wala gyud na yung problema no. Bisan diin ka pa na magkadto sa CR ka, gapligo ka, way ka sang may ma-miss. Medyo volume mo lang no ang imo nga radyo, mabatian mo na gid. So may drama, may mga public affairs, may KLP, hindi bala? Kag madamo pa nga iban. May music, may pangamuyo, madamo pa nga iban nga pwede mo gid nga kawilihan. Regarding sa kay student mom, probably no, you are right. But anyway, ang ating pagtuo sa Ginoo is not all about religion, it's all about our faith sa iya. And it doesn't matter no, kung ano man siya, Katoliko man siya or Baptist man siya, ang importante. Nagatuo kita kag we are trying to do our walk with the Lord, and we are trying to be good children sa aton nga Ginoo. Thank you so much gid sa imo ning sa pag-share mo diri sa imo nga istorya. Since you have more free time, pwede gid no nga mangin kawilihan mo man ang pagsulat sa mga kasaysayan diri sa KLP. So thank you so much gid sa imo Nening San Concepcion. Mga kabombo, for your own stories, pwedeng padigid nga ma-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ginsulat ninyo ipadala na. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you so much, Gid, sa inyo dira nga pagpupod sa akon, sa pagpamati ninyo. Pwede mapaapas ang pang November 1 nyo da nga mga istorya, pang Halloween nyo dira nga mga istorya, pang fiesta minatang ninyo nga mga istorya para mabasa naton buwas. Alright? So balikay kita tomorrow. Madaming higing salamat sa inyo tanan sa gihapon ninyo. Alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.